แต่จริงๆแล้ว their meds and using this trident to try and make their way around to a different point of ingress into the zone. Looks like they want to come in through the wall. Maybe they're taking that. คนดีนะคนดีเขาถึงนะ You go straight up into the wall. สร้างภาพอ่ะ Up to the gravity นิดเดียวเองสู้ๆครับ But they'll obviously come out in a position that is quite heavily contested. All those teams just sitting outside of the wall. Do actually have to move and ยิงเงินกันใครจะไปสู้ๆครับล่ะ because they have been the first team to move with this new zone already. พูดดีเอาไป 10% อย่างเงี้ย and they're going to try and เนี่ยตรงเนี้ยมุมเนี้ยคนน่าโคตรน่าเล่นเลยเนี่ยมุมเนี้ย It was a ballsy move. นี่เลยพัซเซิลนะ Most of their cover already being taken down. Actually, there was the castle wall got put down, and other teams who have got nothing better to do just plinking away at that and making sure that their cover is reduced as much as possible. That said, of course, the perimeter fences are buying them a little bit of space. You can see there in this beautiful เราเป็นสายยิง how much space they are ยิง cutting เสาวัสันก็ดีเหมือนกันนะมันจะได้ออกมาตั้งบ่อยๆแล้วจะได้โดน as more teams start to flood into this เมื่อก่อนพี่เขาชอบยิงเลยเฮียเมื่อก่อนมันวัสันเลยเพราะว่าแบบบางทีมันอาจจะตายได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวออกมาตั้งแล้วเราก็ยิงตอนออกมาตั้งเนี่ย โดนแล้ว ปิดอย่างไวไอ้ที่นี่ก่อขาวไอ้ GQ เมื่อกี้มันก่อขาวหมดเลยมีก่อฟ้าอยู่ตัวเดียวนั่นมากไงวะแล้วมาชิดได้ไงไหมสโมกมาเนี่ยเหรอ ใช่อาจจะสโมกมา Yeah, so that's one team going and smoking EXO, every day. Having a look at the next circle, that building that EXO and previously GQ were holding, it won't be in it, but they'll be close enough that they can probably just make their way in. สวัสดีครับน้องเบลสวัสดีครับ They want to. โอ้ไม่เหลือของบามแล้วอ่ะ I mean, not quite trolls, but they are waiting to spring a trap here. Down at the side. เข้าใจได้แหละมันไม่มีทางเข้าจริงๆ They're making their way through, so I guess they're. Oh yeah, man, they've got so little health. I mean, Chambers in Asia, or Skerrick, if they get even touched, they're going to go down. But they obviously have no options because there's nowhere really to loot, and they're just going to run in at the last moment. This is going to be extremely tough for them. They do have a Skyward Dive, but yeah, if they got picked off, they're going to be really tough. That's not them up in the air. That is a different team. That is Hermagerd taking some shots there. I don't know that Emmanuel makes that on the left side away. We'll touch on 505 who have got themselves into an engagement. No knocks just yet, but actually one fall. The hands of Vasey. It is a bit of a trade though, 2-4-1, and it is now down to just the sole survivor. 505 who can't last too long at the hands of MDY White. Feiju will need to get picked up. I'm not sure there's much time for that. Third party shots coming through, and MDY White, they are now the ones under the pump. Allside Esports looking. ได้กินตรงนี้ไป Seer ultimates down everywhere. The exhibition has opened. แต่ว่าวงนี้วงท้ายๆน่าจะคนน้อยแล้วเพราะว่ามันเข้าไม่ได้หรอก teams are really struggling on this west side of the zone. Elfish, early rotators like Moist, they're sitting pretty right now. The rest of the teams, it's a bloodbath. Massive crossfire to find yourself in there for Chambers. Not much he can do. Emmanuel out. RWD also dropped. And I will mention MDY right after getting that initial fight win. Got third party to finish off as well when we were in that overhead shot. So they're also gone. Valiant have set themselves up here, still in the wall, but you're going to have to get a bit of a wriggle on. Hannah has got Val ultimate available if necessary. And I'd have to say it probably is going to be necessary. Walking your way up this slope when you've got teams that have already set themselves up on the high ground, never really going to be a good idea. That's tough. That's a tough ask, as you say. A couple of these teams just peeking out. Kiss hands from Dewa. Don't know if he should have poked his head out there. May not have had an option, but Valiant will pick him You'll lead up. us. Valiant. Doing very well. Yeah. Up there at, was it, 3. Okay. Oh, actually, yeah, Dewa had 4 before they got knocked out, but it's not a massive game so far from them, but I think even if Valiant is not able to get into the next circle comfortably, which I find hard to imagine they will be, a great shot of what they're going to have to do. I don't know how they make this rotation without losing members or really getting put in a pretty awful spot and taken down pretty quickly after they get in.
But either way, at least they're keeping that scoreboard ticking over with the kill points. And obviously putting on a really, really good game one. They're still probably going to be toward the top of the lobby, if not the top of the lobby after game number 2. Such was the lead that they've already built. But they're going to get a bit of a crack by the looks of things, doing it on foot so far. We'll jump back over to Dugu Play. Who are, again, still in a bit of an engagement. They seem to continually find fights, and this time was against MDY. This will be a 2-on-3. They did lose the initial member. Doesn't matter, they do win the fight. But losing 2 players for it, probably not worth it. It's going to be just Tony to carry the torch because the zone's moving in. He's got to go. Yeah, I really saw that coming as soon as that fight started. The zone was way too close. Those teams made the decision definitely too late. Okay. Has this castle wall come out too late is the next question, I guess, as we do see Valiant pushing into Moist. They've taken 1 loss here, but coming down from the high ground, trying to finish off the last couple. And Moist, again, making top 10, but not any further. Yeah, Valiant seems to really be the arbiters of Moist Esports so far today. They won't go too much further though, because they will get jumped upon by free agents and finished off pretty easily. Nice couple of pumps in there though from Strafing Flame to I think you'll take that if you're Valiant. Few extra kill points on the board is more than enough for game 2, considering the circumstances that they were put in. Now Golden Sage is the team under a lot of pressure. There's a EMP out there from Mobius, I think, to try to keep. Okay, so this is Exo Clan right down the bottom of the circle. Yeah, as you said, they're against Golden Sage here. Do get that information with the crypto drone there. GPay is going to be the first one in, but Exo Clan, they've got the high ground, and it feels like they're going to get the better here of Golden Sage. Yeah, really good util usage from Exo in this one. We'll touch on that in just a second. The fight is over! Golden Sage somehow pull it off. I was going to say there was an arc star that was tossed in by Exo that kind of split Golden Sage in two. 60 กับ 30-80 ต่างกันเยอะครับเพราะ 30-80 ดีกว่าเยอะเลยครับ of that engagement while GPay continued to push forward, and that's why you said GPay in first gets taken down. Exo, but Azu and Mobius clutching up, and even despite some good util usage from Exo, can't hold on to it. And now Golden Sage is in a phenomenal position. They've got a very quiet side of the zone, set themselves up, do some armor swapping, use some Ultic cells even. They've got some in the back pocket there. The problem is going to have to be, though, when they're making this cross, you can actually see it from Free Agent's perspective there. That team that was crossing, that was Free Agents will take the opportunity to move 6900 น่ะตอนนั้นที่มันออกใหม่ๆแม่งซื้อมาอย่างแพงเลยแม่งไม่คุ้ม both do go down for Golden Sage. And Free Agents, well, they made their cross quite comfortably already. And finally, SRY have their time in the sun. These guys have been holding this platform for the longest time. 6900 น่ะไปซื้อ3070มาแม่งยังดูลื่นกว่าเลยแม่งทั้งที่เบากว่าเยอะ rock that SRY is watching out, that's where Golden Sage is stuck. And they did actually manage to get their reses. You can still see Yase and Yanlis getting some across. ผมบอกว่าผมไม่เคยใช้ค่ายแดงเหมือนกันใช่ผมแต่เคยอ่านรีวิวแล้วก็มีอาเจกรู้จักครับเขาเป็นรุ่นพี่เขาคือใช้นั่นแหละเขาบอกว่าค่ายแดงมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ผมอย่างผมเล่นเกมอย่างเงี้ยคือเราจะรู้ว่ามันได้จะแบบประมาณไหนใช่ไหมครับอย่างถ้ามันเปลี่ยนไปหรือว่าเรารู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันหน่วงมือหรือมันมีเอฟเฟกต์อะไรมันจะแบบจับได้เลยตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อเซนส์ตัวเองอ่ะจนผมเปลี่ยนไปกลับไปค่ายเขียวอีกรอบนึงอะไรเงี้ยไปใช้3.70ละคือแบบโหต่างกันคนละเรื่องนะครับคือความติดมือมันต่างกันนะครับไม่เหมือนกับมันเป็นดีเลย์ของภาพดีเลย์อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าใช่ครับไดเวอร์มันด้วยผมว่าไดเวอร์มันด้วยครับไดเวอร์แม่งแปลกๆช้าๆทำอะไรก็ช้าครับtaking shots for free from the top. So easy to survive on the landing, and Yase just absolutely beaming one of the Boogie Builders members down the bottom there. It looks like Free Agents are going to take that fight. งงเลยครั้งที่30.70แม่งเบากว่าเยอะเลยใช่30.70เบากว่าเยอะนะถ้าเทียบกับ6900นะใช่คือตอนนั้นอ่ะ6900แม่ง 42,000 เนี่ย
แต่ตอนนั้น3070มันยังไม่มูลนะครับมันแบบแค่20,000เองครึ่งหนึ่งแบบว่าเท่าต่อใช่ราคาที่หาร2 Zones pushing as well. แต่ตอนนี้ถ้าเป็นตอนนี้นะจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้หมดนะเอาพูดถึงตอนนี้ก่อนใช่ตอนนี้ถูกมากเลยครับ3080ตัวผมเมื่อวานล่าสุดผมเห็นขายอยู่12,000เองผมงงเลยใช่3090นี้20,000จับได้ตอนนี้ใช่ครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวได้ครับ all of his shields, but just look at the angles that SRY have to play with. They are gonna hit your shots. Not gonna win the fight. They really are not able to get the shots through. And free agents somehow have run the gauntlet and pushed their way up and won that fight. เกมที่แล้วก็ดี They're just such a fantastic team when it comes to 3v3. เลื่อน41แต้มแล้ว เบล เฮ้ยอันนี้เราทายผิดเองเหรอเนี่ยยูแดงทำงานเกี่ยวเล่นเกมครับที่เรามาคือต้องบอกว่าตัวเรื่องของตัวเลขเนี่ยเรื่องของตัวเลข FPS อะแม่งมันดูสูงนะค่ายแดงอะแต่มันไม่รู้สึกว่ามันสมูทเท่าไหร่อะไม่สมูทใช่มันเหมือนมันดีเลย์มันไม่ติดมือครับเวลาเราหันอะไรเงี้ยอาจจะอยู่ที่จอด้วยเปล่าบางทีแบบว่าการ์ดแรงอะไรเงี้ยจอ60เฮิร์ตซ์นี่ก็ไม่ได้นะใช้แบบโอ้โห3090 4090ตอนนี้แต่แบบจอ60เฮิร์ตซ์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะดูจอนะตอนนี้พี่ใช้3090ป่ะครับไม่ใช้3080อยากให้อัพบอกได้นะครับใช่จะให้อัพก็โดนเดือดนะครับก็3เบิร์ดโดน3080ตอนราคาเท่าไหร่58,000ครับแต่ว่าผมไม่ค่อยเจ็บตัวมากนะเพราะว่าคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ก็คือตอนนั้นอ่ะผมขายผมได้ที่ผมบอกว่าผมได้3070มา20,000ใช่ไหมแล้วมันมูลนะครับ3070มันมูลไปถึงใช่มันมูลไปถึง57,000อ่ะผมขาย57,000แล้วผมก็ไปซื้อ3080 58,000ก็ได้ก็ในก็คือใช่โคตรดอยเรียกว่ากำไรแต่ตอน3080 Ti ผมไม่ดอยเท่าไหร่ผมพอได้กำไรไม่ได้กำไรหรอกก็คือเท่าทุนน่ะตอนนี้ได้3090คือติดดอยเรียบร้อยแล้วผมอยากได้มากผมโดนตอน 97,000 อ่ะ3090ด้วยผมโดนตอน 97,000 เลยแล้วตอนนั้นน่ะเปลี่ยนแบบเดือนนึงอ่ะเปลี่ยน2 ใบเลยเปลี่ยนจากตอนแรกอ่ะมีน้องที่เล่นด้วยกันอยู่ในดิสนี่แหละเขาก็ผมบอกผมใช้3070 Ti ก็พออะไรประมาณเนี้ยแต่มาตอนช่วงต้นปีมันเปลี่ยนเป็น3080 Ti แล้วรู้สึกแบบแม่งยังไม่พอว่ะไปอีกสักหน่อยแล้วกันจบที่3090เรียบร้อยเดือนเดียว2 ใบแต่แล้วดีนะตอนที่ขาย3080น่ะมันไม่ดอยไงขายตอนมันแพงพอดีขายตอนนี้นี่คือร้องไห้ที่แบบโอ้น้ำตาตกอ่ะ3090นี่คือถ้าจะเปลี่ยนอีกนะก็ปล่อยไว้แล้วเอาไปทำใส่คอมสำรองดีกว่าขายไม่ลงว่ะซื้อมาตอน97นะไม่ขายก็แบ่งปันน้องสิมันจะไปยากอะไรแล้วน้องยาวก็ต้องมายกหน่อยละกันโอเคงั้นผมขึ้นแท็กซี่ไปนะดำนอนไปถึงแมวใช่ไหมครับแมวมันมีนอนอยู่ตรงนี้ยกไปเลยแล้วกันที่มันลื่นอ่ะเพราะว่าผมมองว่ามันต้องดูภาพรวมนะครับว่าของอย่างอื่นมันเหมาะสมกันว่าพวก CPU RAM อะไรเงี้ยมันต้องไปด้วยกันได้เลยครับไม่ใช่อันนี้แรงอันนั้นไม่ไหวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ลื่นครับก็ถูกนะเพราะว่ามีผลนะที่เคยลองทำดูคือบัสของแรมก็มีผลมากลองใช้ 3,200 ใช่ป่ะแล้วลองเปลี่ยนมาเป็น4,000 อ่ะโอ้ดัน APS ได้เยอะมากเหมือนกันนะครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับแซกกล้วยสวัสดีครับCPU นี้จะขับ3080ไว้ไหมครับ5,600เอาว่าไวครับสบาย
แต่ถ้าเป็นพวก R5 Gen 3นี่ผมว่ายังไม่ค่อยคู่ควรนะอะไร All right, it's been a lot of fun there. Yeah, I've one game of Storm Point. It's been it heated up a little bit there in the second game. Elfish, very slow in the start. Maybe the next game will be even more exciting. มาดูต้องเร่งเครื่องหน่อยละ2 เกมมี 3 แต้มจริงๆดีว่าเงี้ยแข่งกัน4 เกมใช่หรืออะไร6อ๋อวีคหน้าผมแข่ง12 เกมอ๋อตายพอกไม้ก็ไม่ได้ผิดคาดมากอยู่มันก็เกาะอยู่ติดท็อปอยู่นะมันเกาะได้อยู่แล้วยังไงอ่ะเพราะว่าทีมมันเล่นโพล1อ่ะยังไงก็ติดท็อปมีสิทธิ์ติดอยู่แล้วเกี่ยวคิวมาได้มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้มันเองซึ่งมันทำได้โคตรดีแต่เสียดายเอ็กโซเมื่อกี้แม่งเลยนะใช่เสียดายเอ็กโซเมื่อกี้แม่งกดหัวนะแต่ประเด็นไม่รู้ว่าน้องเขาโดนอะไรวะน่าจะโดนที่มันพีกอะน่าจะโดน3 กระบอกเลยอะแบบว่าไอ้เหี้ยพวกนี้คือแบบว่ามันรู้อยู่แล้วไงว่า GS มันรู้อยู่แล้วว่าจะมีคนกดหัวมันก็แบบว่าเตรียมรอพีกเลยแล้วซึ่งน่าจะออกมาพีกกว้างเกินไปหรือว่าอะไรไม่รู้ใช่นาทีสวัสดีครับเพราะว่าพีค2 คนแม่งยังไงก็สู้ได้ยังไงก็ได้เปรียบเอาพีคไปคนเดียวโดนเราก็ต้องเชียร์เอ็กโซสินะใช่ไหมเชียร์เอ็กโซสิเอ็กโซสู้ใครอยู่บวยตอนนี้ไอ้2 ทีมนี้แม่งไอ้สองทีมนี้แม่งดูโอคอนเทนต์กันเหรอดูโอเหรอแม่งดูโอกันหมดเลยไม่รู้ทำไมนึกว่าคอนเทนต์กันเอ็มมาก็ต้องสู้หน่อยเชียร์อยู่ห่างๆกันนะเอ็มมาเนี่ยเพราะว่าเอาหน่อยมันไม่ค่อยเจ็บเลยวะพีคมันดีนะแต่มันพีค2 คนแม่งเสียเกาะไปแค่หลอดเสียเกาะไม่ใช่ช่องเดียวเองพีค2 คนนั่นแหละอย่าว่าแต่เขาเลยเราอาทิตย์หน้าเนี่ยจะรอดไหมใช่ครับจอเลยนะผมจะไปซื้อตามตอนราคาล่วงหน้าซื้อมาใช่ครับผมใช้3080เองครับผมว่ามันก็เพียงพอแล้วครับถ้าเอาแบบผมนะเพราะว่าผมเล่นภาพกากไงมันแบบถ้าจะแบบ240แต่ว่าถ้าจริงๆนะเราดูที่จอเราด้วยดีกว่าว่าจอเราอะไรคืออย่างแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ resolution ของจอใช่ป่ะใช่จะเล่น 2K 4K Full HD แบบเนี้ยเอาเท่าที่ไหวคือบางทีจอ144เฮิร์ตถูกป่ะแต่ดัน FPS ถึง240อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าจอมันเขาเรียกว่าอย่างไงนะแสดงผลได้แค่144 FPS อ่ะกับ FPS มันต้องไปพร้อมๆกันผมใช้จอ800เฮิร์ตนะเอาเรื่องยังครับพี่คือแบบว่าผมเห็นมันยังไม่เดินมาเลยแต่ผมเห็นตัวมาแล้วก็บอกแล้วว่าให้เลิกเช่าได้เลยแล้วคือแบบว่ามันแค่คิดแต่ผมรู้แล้วว่ามันคิดอะไรแค่คิดก็ล้มแล้วล่าสุดที่เห็นเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วมั้งเบิร์ด3080พันเหมือนราคา 8,000 โอ้เจ้าอะไรวะเนี่ยของไอ้นั่นน่ะ PNY โอ้โหหลอกน้ำตาตกกันเป็นแถบเศร้าเลยจริง40กำลังจะเข้าไงเรื่องปกติก็4090เข้าแล้วไงแต่ราคามันก็เอาจริงๆราคามันยังไม่บูมเท่าตอนที่เหมือนยังไม่แตกไงคือถ้าเหมือนไม่แตกอี4090นั้นน่าจะหลักแสนแน่ๆแหละอันนี้มันเท่าไหร่สตาร์ทเท่าไหร่ตอนนี้สตาร์ทที่ 80,000 มั้ง 75,000 ถึง 85,000 อยู่ที่ร้านอยู่ที่3090 Ti ผมว่าตอนนี้น่าจะใช้ไม่หมดไม่หมดจริงๆอันนี้พี่เบิร์ดใช้2 จอปะ2 จอครับไม่เอาตัวเก่าหรือเปล่าดีน้องกระตุย
สบายเลยเราเป็นเด็กน้อยเลย ลูกสาวหรือลูกชายครับ ลูกชายครับ อ๋อลูกชายใช่ไหม ใช่ครับมันดูห่างไม่มีอยู่อันนี้เกม2หรือเกม 2 3 เกม เกม 2ใช่ปะ 2เหลือสตอมพอยต์อีกเกมหนึ่งแล้วก็เวอร์อีก3 เกมเราก็ต้องทำการบ้านหนักหน่อยนะ ปกตินี่คือเมียบอกว่าไม่ทำการบ้านเลยนะจ๊ะ คนละการบ้านแล้วน้อง ออกสตรีมนะใจเย็นก่อนนะ คืออะไรวะหมายถึงว่า ก็เหมือนกับพี่มีงานพี่ก็ต้องทำการบ้านถูกไหมอ๋อเป็นโลโก้ลองช็อตนี่หว่าว่าแล้วมันโลโก้อะไรใช้กระสุนเมื่อกี้ I think a bit of an upset in that 3-on-3 right at the end. I felt like SRY on the high ground already set up. Would have liked to have converted that game into a victory, but they weren't able to do it. Free agents got it on the board and มันน่าจะเอาแต้มแบบว่าเลียวเลยปะ น่าจะยังไม่อัพป่ะ ไม่แบบว่าหมายถึงแบบว่าสมมติว่าวันเนี้ยใครทำได้เท่าไหร่มันก็ใส่เข้าไปเลยสมมติวันนี้แต้มตอนนี้แต้มวาเลียนนะตีสามเฟรม41ละถ้าจบ6 เกมมันอาจจะมีสัก60 แต้มอย่างเงี้ยก็คือแปะ60ไปเลยเบาก็อาจจะนะ แล้วก็เห็นบอกว่าถ้าอันดับมันมีแต้มอันดับอีกถูกป่ะ แต้มอันดับไม่น่ามีแต่มา ที่ว่าที่ท็อป 10ได้แต้มพิเศษไม่ใช่หรอไม่มีเพราะว่าอันนี้คือแบบว่าแต้มเรียวเลยอะแต่ละรอบเลยรีซอลแบบว่าสดเลยอะโดยที่แบบว่าแต่ก่อนอะเยียที่แล้วอะมันจะเป็นแบบว่าที่1 12 แต้มที่2 9 แต้มที่3 7 แต้มอะไรประมาณนั้นที่4อย่างเงี้ยท็อป 10ลงมาลดหลั่นกันลงไปใช่แต่ว่าอันนี้คือแบบว่าใส่คือแบบสมมติ EXO วันนี้ทำได้60 แต้มก็ใส่60ไปเลยMDY ใส่ทำได้30 แต้ม40 แต้มก็ใส่ลงไปเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะใส่รวมแล้วก็รอไฟนอลทีเดียวมั้งซึ่งถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้แต้มเฟ้อมากเลยนะแล้วถ้าทีมไหนที่แบบว่ามันโหดอะถ้าวีท้ายแบบว่ามันเป็นสำคัญกับหลายๆทีมเงี้ยแม่งถ้ามันจะโยนก็คือแบบว่าทีมล่างก็จะสวยไปเลยเพราะมันถ้ามันรู้อยู่แล้วนะว่ามันเข้ารอบแบบว่าถ้ามันยังไงมันก็ติดท็อป 5อย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่าน่าจะไม่น่าหรอกว่าเพราะว่าไอ้เหี้ยมันไปเวิลด์เลยนะมันไปแลนด์เลยนะ5 ทีมแรกอะมันก็อาจจะแบบว่าแต้มเฉียดกันอยู่อาจจะไม่โยนหรอกยังไงก็ไม่มีดักเซโลแหละเดี๋ยววันจันทร์ตอนเช้าเดี๋ยวนั่งดูนี่อยู่ดักเซโลใน NA อยู่หรือว่านั่งดูวะวันจันทร์เหรอใช่วันจันทร์ตอนเช้าเริ่มแข่งประมาณตี 5 ป่ะ 6 โมงโปรลีกของ NA ไงEU จะแข่งประมาณวันอาทิตย์ตอน 4 ทุ่มแต่ว่า NA จะแข่งช้าสุดคือวันจันทร์ตอน 6 โมงเช้าลงไปเอาข้าวให้เสด็จเมียแป๊บนึงนี่เราก็ต้องบอกเขาที่ว่ามีมือมีเท้าก็กรุณาลงไปเอาเองนะครับอะไรแบบนี้นี่มันเข้าบ้านนี่ว่าว่าจะกลับมาใช้ที่703แต่ว่ามัน looking มันพังซ่อมก่อนเพราะว่าอันนี้มันเบิ้ลแล้วมาผมเบิ้ลแล้วYeah, I mean, I think that's still a long way off, but it is definitely something that you have to be keeping in the back of your mind here. For the long term, I guess you can look at it and say, oh yeah, day one didn't go too well for us, but it has to start coming together. บอกว่าเมาส์เบิ้ลเบอร์ใช้อะไรอะซูเปอร์ไลท์เหรอ We are about to jump into ผมใช้ Iron Cat ครับมันไม่มีในไทยอะ
โอเคไม่ได้ต้องหาร้านแบบเปลี่ยนสวิตช์อย่างเดียวเลยเปลี่ยนไปหลายรอบเลยเบิ้ลเร็วมากเลยไม่รู้ว่าเป็นที่ผมเล่นหรือเปล่า เพราะว่าผมว่าแม่งต้องอยู่ที่การใช้งานด้วยแบบบางคนไม่เบิ้ลก็คือไม่เบิ้ลเลย with 60 players, but not quite there yet. Still, obviously a big improvement on last season. If you remember, we obviously had a couple of teams that like didn't really make it, and there was sometimes lobbies which had like I think even down to 14 teams at some point. I think 16 maybe was the worst we had, but yeah, like I totally agree, and I think that's been one of the big improvements in going from a 40-team ALGS system to a 30-team ALGS system. I think it's really one of the improvements that I was interested in seeing happen, and I'm really glad that the team went through with that, because not only that, it just means we get higher quality games. เมื่อคืนเราไม่ค่อยหลับ You know, there's challenges circuit and all that kind of stuff, right? So those teams still have a place to prove their worth. They still have a place to play, you know, in high-level competitive play. It just makes it that little bit harder if you want to get on the main stage, if you want to get here on the long shot broadcast. Look, it shouldn't be easy, I don't think, when you're at the top end of the competition to make it. So I'm all for it, and I like the fact that it gives us better quality lobbies on a more regular basis as well. I think that's a positive change. So Valiant, we talked about them a little bit at the start of the last round, getting contested for Command Center. That was by GQ. อันนี้เป็นแพทเก่าครับมี RE ดรอปด้วย happy about that. ใช่เขาน่าจะใช้ไอ้นี่ครับที่ว่าเป็นไอ้ ALGS ในสตรีมครับไม่ได้เข้าเกมผ่าน Epic ของเรานะ It's probably even a little bit contentious whether that's actually part of Command Center, because it's a little มันก็จะเป็นของซีซั่นที่แล้ว but you know, let's just go quickly down over here to Fish Farms, because we've already had a เพราะว่า fight. So ซีซั่น15ของเราตอนนี้มันมีอัปเดตที่ว่า I วงบี believe ถึง landing 90 in ใช่ไหม Gale's วงแรก station. ที่ They've เขาแข่ง already กัน been มันก็จะเป็น eliminated ข here องซีซั่นที่แล้ว by ก็คือ60 to MK1 Pad. อ๋อ I'm not sure why that's gone แล้ว down ก็ so early. ตอนนี้แมททีของเราดรอปพื้นใช่ไหมพวกนี้ของเขาอยู่ในแอร์ดรอปอยู่นะ เดินหาทั้งแบบนี้ไม่มีทางเจอนะถ้าไม่เจอในแอร์ดรอปเนี่ย ต้องไปขามฝึกเอาอะถ้าเล่นอะเพราะบางทีแบบเขาน่าจะต้องแบบต้องยิงตลอดเพื่อไม่ให้มันเพื่อให้มัน Either way, that fight has gone the way that it has, and Dugu Play will not be very happy about it. So บอกเลย that's what it is. Here's the next ปรับตัวพอสมควรนะ couple of circles ถ้า that จะ we're แบบ going to ไม่ be แข่ง looking แบบ for, and แบบ this ใหม่ is a นี่ big change up นี่ from แบบ the ใหม่ last เขา couple เรียกว่าอะไร we've นะ seen. ไอ้ซีซั่นใหม่อะ Central, a little bit more ต้องปรับตัวกัน northeastern. เยอะเพิ่งอัป This เดต one แล้วก็ actually มี pulling แข่ง more toward the เขาคง southeast. So those teams that มอง drop ว่ามัน into ไม่เสถียร like Mill, Cenote, Barometer, they're all a little bit happier about how that has played out. And one of the teams that we actually highlighted that needs to kind of step up a little bit is Daewoo United. And you can see with Asia right there toward the center of the zone. I mean, Daewoo's kind of hanging around right where Asia is, where Raki is. You can see Bastion just toward the bottom end of that. So they're all sort of jostling for position right now. It's like Daewoo and Boogie Borders just sort of looking for positioning with Emmanuel, those three teams. And CQB obviously landing in Barometer. You can see they're on top of... oh, is it Valiant that's on top? No, Valiant's inside, I believe. Sorry, not Valiant. Who's this other team? Having trouble clicking onto them. RWD. อุ้ย ใส่แล้วนัดเดียวเกือบตาย เฮียแรงเกินไปเปล่าครับพี่อุ้ยตบได้ Going to come here from his end, did not land, and he's gone low. Has to duck back inside. So, well, both teams now inside. One occupying top floor, one occupying bottom floor, and it is a fairly natural reset moment in the fight for both teams to be able to heal back. โหโดนด้วยบันไลละโดนแง้มละ Donson goes อุ้ย very low. พีเคครับผม Was knocked down by Shadi. So Stinky B down a player early on in the piece. ไม่มีมุม So 3 Dons in this fight. We've got สอนเพื่อนได้เพื่อน Doncat, and Doncat is the first. เอ้าจะได้น็อกคืน moved here. Stinky B just trying to eke this Ui. one out. The Prowlers, you can see no attachments at all, and it's not going to be enough for them. So RWD, they take the fight, but EXO เนี่ยพีเคเปลี่ยนเกมว่ะ can see the Yeah, this is the PK team ว่ะ that has Bangalore, of
course. นัดเดียวอ่ะหน้าประตูเรียบร้อยเลยเกือบ Pocket แตก pick here, and RWD ไม่มีเอ็ก running โซ away. เข้าเอ้ย Yeah, เอา somehow เล they ย get out of there. They do lose a player, Don, and they've also received a knock on the way out there by Dexter. So it's really just going to be Donson that's going to try to carry on the rest of the torch นอ for ตไซก็โดน RWD. Northside Esports not really suffering or faring any better either. They've lost a player, Nuku, down on the floor. Rez coming through. Looks like they're going to be okay. I mean, they're fairly central in the zone, so these are probably more likely just some pot shots going out between them and other teams, not necessarily committed fights. Yeah, I mean, these buildings, like, you definitely can push into them, right? Especially the one north side in, you can see there, it's a very narrow building. เกมเบอร์เจอกับบู And you กี้ do have แล้ว angles ก็ on นอ it ต if ไซ the doors have been taken off, which they have. So at this point, Northside, they Moi kind of have to be a little bit gamblang careful. Otherwise, they're going to bleed out of their meds real soon. And I can tell you, อยู่ they ไม่ได้ do have โด a นกด huge เกินนะตรง amount. นั้นนะ Tends to be the case when you're one of the teams that moves first. And to sacrifice your ability to spend time looting. Moist Esports have set up under the bridge. We know this is a fairly solid position. You've got a lot of cover to พี่ play นอตไซ from, อยู่ยากนะเนี่ยโดน work with. So หน้าหลัง something that ข้าง I'm ด้วย pretty happy ใช่ครับ to manage for now. Also fairly central inside of the zone. Just the northern side really of Barometer is the edge of the zone. So all these teams you can see up on your screen pretty much in the zone or just about in the zone. RWD did just get finished off in the meanwhile. And there you go. You can see that. It's the spot Northside pick. It's just not good enough. It's just so hard to play ต้อง from บอกเลย there. ว่าลา And as ก่อ you can see, น Emmanuel, one of our teams to watch for today, is going to straight up take them out and clear a little bit more space for เอาหน่อย themselves. เอ็ม So มา I ต้อง wouldn't เอา be หน่อยแล้ว surprised if we see more teams, try and take that little barrow though. And it's good to see from Emmanuel. They haven't had the greatest of days so far, so they need to be getting some points on the board right here. This bridge is becoming very important once you get a barometer zone. They do provide a เรีย lot บร้อย of แล้วดีว่า cover, โอ้ especially if you're Oh, seeing 505 Watson เหรอ teams in the lobby. You can set up under them quite well, and there's a lot of places to just nestle those pylons. เชี้อ่ะคริปโตกับเซียเลยวะ Themselves in. เริ่มกลับมาเห็นกันเยอะนะ Hold them ค in ริ the ป back โต pocket as well. They เริ่ look ม to เล่น be เย doing อะ all มาก right. เลย ใช่ All sets of purple armor. Decent resources in the back pocket as well. They've got a control of an orange แต่ right วา out คิ there ลี่ on ก็ the ยัง side of the ผ่าน map. ไม่ได้ มันมาถึงเมตาปืนกลสองบอกอ่ะ To be careful they don't lose อ๋อ anybody on เปลี่ยน the ไปแล้ว stage. ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้ว Low is gonna have to again pop a bat. They're not really under too much immediate threat. Again, just pot shots at this stage of the game. We've had, I think, quite a bit of early engagements, and so you're probably going to see it slow down a little bit now. Most of the teams have made their rotation in, found themselves a position. อยากเก็บของไว้ pretty ใจ happy อยากเก็บ with. ของจัง Truth is one on the outer edge. Free agents as well. Valiant. And again, SRY, another team that's spending a lot of time in the zone. Taking their time on the rotates. Seems to be, I guess, their methodology. I suppose that's what you have to deal with when you're one of the teams that does จะมี really คนอยู่นอกวง You can see ไป there. ทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นวะนะ จะมี3 ตีให้อยู่นอกวงครับชั่วโมงอะไรเนี่ยเอาวง2อ๋อเขา I ยัง think ชั่ว this is kind of part of their methodology or their game plan. วงที่อย่างแน่น Like ครับ this. Yeah, just using มันไปทำอะไรกันตรงนั้นอ่ะ ทีมอะไรอยู่ทันเดอร์วอตอะ one at Thunder. ไอ้นี่ไง ทีมที่มันได้ไอ้ SRY ไง ซอรี่อ่ะ อ๋อ โอ้แต่ว่ามันท็อป3มาตอนเนี้ย วงเหรอ Some of those crafters and materials. มันกำลังเดินกลับไป Thunderwatch เอ้ย Lightning Rod ป่ะน่ะ Shift ใช่ south. ฮะ So potentially Emmanuel in a really good spot here. Just the way that zone is. อ๋อ pulling ขึ้น with, แคนนอนเนี่ย a lot ขึ้น of แคนนอน mountains ข้างบน to the อ๋อ north. แสดงว่าจะเข้าผ่านเข้ามานะดิ Yeah. อ๋อ And the fact that it's touching down towards that south. ก็โดนแวรเรียนรับอยู่ดีอะถ้าอย่างนั้นนะถ้าเจอคอมมานด์ ไอ้เหี้ยนี่รอเลยอ่ะ รอรับปะเนี่ย มันต้องน่าจะต้องได้ยินเสียงอะแล้วน่าจะรอรับ เพราะว่า ไอ้ซอรี่อะมันวิ่งเข้าคอมมานด์ปุ๊บมันแคนนอนขึ้นมามันจะตก รู้นะเนี่ย พอดี เพราะว่ามันรู้ด้วยแหละ ตรงรู้เลยอะมันหันจอรอ รอเลยอะอะไรเนี่ย มันแฮกไงวอลแฮกนะ อ่า น่าตัวเดียวของที่อยู่ใช้ปะ Two mouse and keyboard, one pad. We're gonna think of a better name. อุ้ย แพงขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ย เอา แรง มัน ครับ มาดับ แรงครับ Because
แล้วมันมา3 คนครบแล้วไงโอ้โห หนึ่ง They don't really want to take this fight as much as their opponents do already. That first knock has gone the wrong way. แล้วมันมา3 คนครบแล้วไง มันบอกว่า2 เกมแรกมึงทำอะไรกูไว้มึง For EXO, Team Up are going to have plenty of time as well to work with here. There's no one on this side of the map, so แล้วมันมาแล้วไง reset for them. เอ้ยขอดูทีนั้นก่อนได้ไหมให้มันดักกันเนี่ย Senpai. ยังดักอยู่วะ Gravity lift Horizon. I don't think we saw that in the first. Oh, actually, maybe that's the one player that was missing from Team Up in that first game because when we got the initial stats coming through for us for the legend picks here. มันก็รอแต่บังเอิญไอ้เฮียนี่ตีเฮียนี่แม่งมีเสียไง Despite how prevalent แล้วก็มี Horizon ด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าคอมเฮียนี่ได้เปรียบ but definitely at times in competitive has been quite feared because if you get a player who's really good with her ultimate with that black hole right it's just so hard to get away from and you can just wipe an unsuspecting โอ้ยถือพิษมันถือแฮร์รูมทุกคนเลยว่ะก็มีทุกคนอยู่แล้วป่ะมีทุกคนอยู่แล้วป่ะ เดี๋ยวแล้วมันกำลังรีบทำเซียออกมาให้เนี่ยได้ถือกันเขาเซียเขาเล่นเยอะนี่มันเอาตามกระแสนะเพราะว่ามันจะต้องขายได้ตัวไหนฮิตต้องเอามาพอแฮร์รูมลงปุ๊บแพทหน้าเนิร์ฟจริงเพราะแผนมันเป็นแบบนี้โอ้เที่ยเลยเอาแอร์ลูออกก่อนกันแล้วค่อยเนิร์ฟเป็น วาคิลี่ไงใช่วาคิลี่ต้องคือปกติคือแบบว่าเราก็จะรู้อยู่แล้วไงว่ามันบินถึงตรงไหนบ้างไงแต่พอแม่งเนิร์ฟเท่านั้นแหละโอ้ยไม่รู้เลยเห็นไหนดรอปด้วยเหรอแฮกแล้วนี่แฮกแล้วออฟเซิร์ฟขนาดนี้ก็ให้มันเห็นเถอะพี่ออฟเซิร์ฟยังไม่เห็นอีกนี่คือแบบโอ้โหแต่วงดูดิที่เราออฟเสิร์ฟมันวงปะเคนจัดอยากเห็นแบบว่าวิวแบบเมื่อกี้เนี่ยที่ไม่ใช่เปิดแมปอ่ะไม่รู้ว่าทำยังไงกำลังนัวแล้วที่แบบว่าเราควบคุมเองเงี้ยหรอใช่ที่แบบว่าเลื่อนออกเห็นแบบว่าแบบโฟกัสเมืองเดียวที่ไม่ใช่เปิดแมปอ่ะแบบว่าเห็นแบบว่าแบบว่าสามารถเอาจริงเอาง่ายๆคือแบบว่าเป็นแบบว่าเหมือนกับผีอะที่แบบว่าลอยไปลอยมาอย่างเงี้ยนะใช่เมื่อวานที่ลองเนี่ยมุมแบบเนี้ยทำไม่ได้เว้ยหรอเมื่อวานที่ลองทำดูอะคือมันได้แค่แบบเปิดแมปดูแล้วก็ดูของทีมอะแต่มันทำได้มันอันนี้ผมว่าน่าจะแบบหลายกล้องป่ะครับแบบหลายแอคเคาท์อะไรเงี้ยแล้วก็สับไปที่กล้องตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยแต่มันต้องกดมุมมองเมื่อกี้ได้ไงแต่ที่ลองเมื่อวานคือมุมมองผีใช่ไหมใช่มุมมองผีอะลอยเข้าลอยออกอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวต้องไปลองแต่มันทำได้นะเพราะไอแอมบิเลสก็ทำได้ต้องดูแหละว่ามันทำยังไงซักอะไรละไปเล่นแตก2อ่ะเหลือตัวเดียวใครมาเดี๋ยวเรียบร้อยโดนโอ้อะไรออกมาแล้วเรียบร้อยแตกแน่นอนตัวลองคิวรอให้ดึงเสร็จแล้วนะรอให้ดึงเสร็จเพื่อเอาคิวอีกคิวนึงด้วยนะพอตอนนี้แม่งไอ้เหี้ยพี่ว่ารู้ป่ะว่ามันไม่ได้คิวละน้องดูตั้งนานแล้วนี่ใช่ไหม2 ซีซั่นได้ Someone's getting picked up off the floor. You're basically playing a 3-on-1. เริ่มไม่ตึงแล้ว12น่าจะอยู่ในโพนะวิ่งออกมาวิ่งเข้าโพแล้วเพราะว่ามันได้ตายนี้อยู่แล้วแต่เริ่มนั่นแล้วไงแม่ง12ตีแล้วอะเริ่มหลวมแล้วเนี่ยมุมมองเนี้ยคือเราทำไม่ได้เว้ยเมื่อวานเนี่ยใช่หรอเราทำมุมมองนี้ไม่ได้เอสอาร์วายมันมาโผล่จนตรงนี้เลยหรอมันมายังไงเนี่ยอุ้ยแรงเกินครับพี่มาโผล่นี่ได้ไงวะเนี่ย so important in so many of the aspects that these players play the game even with the nerfs to the missile swarm it's not quite as much of a menace as it used to be but yeah it's really all about เนี่ยอยู่ที่เดิม
rotational ดูความนิวคาสเซิลนี่แม่งแบบ so most esports as ขั you ง can นะ see ดูดิ there's the คือแม่ง little cocoon สร้าง the สร้างโพซิชันตัวเองเลยขึ้นมาเลย one of those bridges ใช่ ปกติแล้วอยู่เนี่ยมันจะโดนฝั่งโน้นใช่ปะน่าจะโดนฝั่งโน้นเล่นแบบว่าใครมาแง้มสะพานอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบแม่งสร้างขึ้นมาแบบ มันจะ GQ มันจะบวกกันแล้วว่ะ ถ้าบ้านจบเอ็มมานูเอลไงเกมนี้เอ็มมานูเอลต้องได้แล้ว เชียร์ให้ยังมาได้อยู่เนี่ยอันไหนก็ได้ที่เป็นคนไทยเชียร์หมดทุกทีมเลย ใช่ยกเว้น เฮ้ย ยกเว้นทีโฟ ไม่เอาไม่พูด 2-2 tap though has gone down. ยกเว้นทีโฟป่ะพี่เบิร์ด โอ้ยเชี่ย But the push is coming through. Bunny hop deleted by the car shot from Miyu, who has gone one. Down two เพื่อนเอาให้สองนะ which is โอ้โหไม่เอาเร็ววะ do manage to survive. Savior Heavy clutching that one out. And an are you alternator pylon. surprised? They'll Are pull him you out. surprised, Elfish? It's Savior with the clutch. This guy, every time he finds himself in a 1v1, he always เพื่อน gets it ยิง done. คนเดียว2ตัวใช่ Wingman, ปะ ใช่ doesn't matter what's อี in ก his 2 คน head, นี่คือไม่เอาทรง always เลยนะ makes it work. ยังติงติดเกาะเลย ยิงติดเกาะเลย But they're actually not inside of the next zone. It is going to be a nice little staging เฮ้ย round. มีคนอยู่ข้างใต้สะพานเล็ก You can see they're just here on the left, right underneath that match 3. ๆ อยู่ โอ้ต้นไม่เชียร์กูหน่อยหรอ Open territory to cross. I wonder how they're going to decide to make the cross. Is it going to be with the Valkyrie ultimate? They do have that available to ปาก them. แซบนะนี่ไงเดี๋ยวมี is ถ้วย another ท็อกซิก one of ไง those teams that's going to also เอ have อ to rotate their way ใคร in. ปากแซบที่สุดเลยก็ต้องได้ถ้วยไง The Skyward Dive feels พี่เบิร์ดอย่าไปถ้าพี่เบิร์ดเล่นกิจกรรมอย่าลืมไปลงชื่อนะ อ๋อ just don't think that the terrain that they're going to have ไอ้ to พิมพ์ชื่อ cross เฉยก็พอ where แล้ว you're จะ basically ได้แบบว่า running through the เดี๋ยว water เอา is ชื่อ gonna ไปใส่ไว้ไง particularly ใน far. เบิร์ดเอวีอย่างเงี้ย เออ You know, เบิร์ด we've all had เอ that standard down in ดาราเลยดิ the map, and if you get stuck in ได้ครับ the ชอบ water, เลย getting ขอเป็น shot ขอ at, เป็นพระเอกเลย you ค know, รับ short of a Gibraltar shield or a Newcastle shield, there's not much that's going to เปลี่ยน keep งาน them ซะ up. ละ Yeah, and of course, Gibraltar has dropped to 0% ต้อง in the เขาเรียกอะไร mix, right? So, MDY is yeah, บ้างอยู่ก็รับจ็อบสักหน่อย the ใช่ใช่ Newcastle ครับ pick really, เฮ้ยแบบเนี้ย the Newcastle ไอ้มุมเราเนี่ย but yeah, as you say, เออไอ้เหี้ย แบบไหนวะเนี่ย Now, are there going to be many spots? Yeah. No, probably เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย not. Is the little barrow that we talked about before? That เซอ is ร์ไพร still ส์ เฮียอะไรของพวกมึงเนี่ย Fight. They're landing on the มายังไง แน่นอน right now. So this is now basically a 3-man fight. The ตัว free เอง agents have more or less landed themselves in. They've เอา got the ติด castle ไม่ได้ walls ด้วย up. นะ And MDY White have actually มัน been เอารีเซ็ต turned ได้เหรอ upon. เฮียต้องรีบเด้อรีบเด้อเพื่อน Has been eliminated in that หลังเข้าเด้อ meeting. MDY did lose Mingyu and เฮียพาเขาตายด้วย เฮียแบบกำลังไอ้นี่คือคิดไปแล้ว It's their two opponents that have come off far worse. Man, Moist is going to be kicking. คิดไปแล้วไงว่ากูเล่นตัวนี้แน่นอนไง กำลังวิ่งมาเลยแบบไอ้เฮียอะไรวะ กูก็มองไว้ดีกว่าไม่มีดีกว่าเฮียว่าไงวะ It is indeed. มาจากเขาเลยเฮีย Hasn't gone too well for MDY White either. They have pretty much แต่แม่งได้พื้นที่เล่นเลยอ่ะโคตรดี รอบนี้ดีนะเพราะว่าเอ็มมาได้แต้มด้วยเอ็มมาแจมได้ไง but there's You need no knock one else hand. on this side of the zone, so I เฮ้ย think อย่าให้ลาฮิมน็อกเพื่อน just be able to get that res. ชุบได้เพื่อน They're gonna get น็อกเอ้าไอ้เฮียลาฮิมน็อก Looks like it's not gonna happen. Mexus โอ้โห last one up. เฮีย Lahim now ตัวดึงน็อกด้วยบันไลนะ Falcon did get to some safety behind this castle ไอ้ wall. บุกี้มัน So ยิงนี่ Mexus ใช่ป่ะ might be able to ใช่ race ใช่ before โดนแบบ2 ตีเลย they've got 48 seconds ไอ้บันเดลได้คิวหนึ่งปะ โดนใช่เอ็มมาได้คิวหนึ่ง They don't have the Skyward Dive available. เอาหน่อยเอ็มมาเอ้ยเหลือเอ็มมาว่ะต้องเชียร์เอ็มมาแล้ว ผมว่าวัดสันแม่งชุบไม่ค่อยดีว่ะมันยืนไงมันนั่งยองๆชุบไงYep. Mobies are in crafters at the moment, so you never know. Maybe they. ไอ้เฮีย SRY ท็อป7อีกอะ picked those up. อันดับ it's ดี an มา option. 20 seconds left. You're probably Oh. getting too far to be able to even มุม consider เนี้ย that นี่ now. ว่า So might just have to go. คือระเบิดก็ทำอะไรมันไม่ได้แล้วเพราะว่ามัน มันมีอันติ ใช่ใช่มัน It's ผม pretty ว่า much มัน as ท I said, right? ำพวกมัน Elfish อะไรที่แบบว่า on top of Emmanuel, those guys are going to have God spot. เอ้า เอ้า เอา เพื่อนโดนยิง เพื่อนโดนทิ้งเพื่อนเรียบร้อยเพื่อนแตกแน่นอนเลยนะ เฮ้ยผมว่ามันอาจจะลงไอ้ตรงนี่ปะ ก็จะลงทับเป็นลงใส่ MR เหรอ ลงข้างใต้บันไดข้างใต้ You can see two teams Valve ulting right up on top. Daewoo United เฮ้ย right in กลับมารวมกลุ่มกันได้วะ losing their shields. มาได้วะ Island to try to help out, but there's just so many teams looking at แต่แม่งวงจบบาโลมิเตอร์อีกอะไอ้เหี้ย นี่ปั๊มติ get away with this one alive. It seems as though they found themselves a brief moment of respite, and that's probably just because everyone is fighting everyone else. If you were to see the map right now, you would see how many CR ultimates have gone. เฮ้ยเพื่อน
เพื่อหน่อย stacked on top of one another, and that's just how many teams are fighting for positioning. ไม่อยากดูดีว่าไม่อยากดูดีว่าอยากดูเอ็มมา Heads ได้ down. ไหมกูหน่อย And relatively unscathed. แต่เอมามันไม่ทำอะไรมากไงเพราะว่าเราอยู่ในบ้านรับ อยู่ เฉย บนไหมอ่ะอยู่บน ใช่ สุดนะ ชั้นสอง Right now, there, as you said, ชั้นสองไม่ใช่เหรอ ไม่รู้อ่ะ บนสุดบุกี้เห็นไหม รีเซ็ตได้อะตีเบล นี่ นี่ คืออยู่กัน 2 คน คืออยู่กัน3-4 ตี้นะบ้านหลังเดียวนี่ โอ้ เจมาว่ะ พี่ดูดิไอ้เฮียบันนี่ฮอปเห็นปะเมื่อกี้ไอ้ขวาไอ้บ้าน อ ไอ้ ยู่ข หิน วา นะ 2 คนใช่ไหม คือปกติเห็นนะมันอยู่ยากนะแล้วผม ใช่ ก็มัน เห็นปะ มันโดนอะ มันโดน มันโดนโฟกัสอ่ะเรามันต้องเข้าวงด้วยแต่ว่าไม่ วอตสันกลับมาฮิตได้ไงครับ ผมว่ามันไปกับเขาเรียกอะไรมันไปกับนิวคาสเซิลได้ดีนะกับการระเบิดได้นะเพิ่มเกาะอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่เขาเล่นโพล 1กันของก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากอะไรเงี้ยผมว่าไอตัวอันติมันที่มันเพิ่มเกาะมันดีมากเลย มันตั้งได้เรื่อยๆด้วยแหละ มันไม่มีวันหมดด้วยแหละอุ๊ย Made that cross and they have not lost a player. โดนเฮียดีว่าแง้มไปเนี่ย Just yet. I mean, I think we're getting to that point now where you'd really be wishing you had a GB because once we get into this water fight, once teams have to push their way out of this building, I mean, the teams with Newcastle are going to have a bit of a benefit. ทายเลยว่าไม่ไอ้ตีซาเวียร์แชมป์ก็ตีดีว่าแชมป์ Not going to have any cover. โดนช็อตตรงนั้น Probably just going อุ๊ to ยเอาละ as soon as you drop off, เอาละ you're jumping into Watson fences. อยากจะเข้าบ้านอ่ะ อุ๊ย Trying to deal with หนูนะ why, and that's gone quite comfortably, but still 5 squads alive. Remembering, Ui. อยู่ดีไม่ก็ไปไซไลท์ใส่เสาวสันเขาอะ as healthy as possible. Ui. เกมทีด้วย โอ้โหหมดเลยอย่างงี้หมดเกลี้ยงเลย อะไรเอาไว้ เดี๋ยวชวนไป เฮียได้หมดวะสวยครับทีมไทย Hermagerd still playing from that Oh, right no, side. oh, Boogie no. borders from the top. Em They áo were này downed đâu. at one point, but they have got โอ้ themselves แต่ว่า back โอเคอยู่ now, แต่ว่า and now ผม they ว่า are going to be ผมว่าไม่ ข้างบนมันจะดรอปลงมา ใช่ด้านบนต้องไฟท์1-1กับด้านบนอะเดี๋ยวโอ้เรียบร้อยอะ In the position to beat right now because Emmanuel and Boogie Borders are going to run into one another. And Hermagerd coming through for the third party. They've ยี่เบลช jumped นะ on ปะเนี่ย ตีข้างล่างชนะแน่ to pick up all Ừ. the frags. Pricey. อันดับแล้วอันดับแล้ว เฮ้ยนิ่งไว้นิ่งไว้โอ้ยโดนไฟโดนอะไรช็อตวะนะ Looking very healthy, and they now are the ลงไปโดนเสาสันช็อต from absolutely nowhere. They were Yeah. completely out of that ที่สอง engagement. อ่ะ They were the only team not inside of the building or around the building. ในถ่ายแล้ว Eventually, they crossed the water, อยากเห็นแต้ม take อยาก that เห็นแต้ม timing, คิวอ่ะ pushing up and over the top, getting onto the walkway. เอ้ย Third อย่างงี้ party that fight, ตีเรา6ก่อนเดี๋ยวอยู่เพราะว่าเราฆ่ามันอะ down into the bottom. เอ All อ of a sudden, they're the ones in control. เกม Yeah, สา and I ม really want to talk about that decision, right? 'Cause โอ้แต่แม่งขึ้นมาเยอะเลยอะ คอมพิวเตอร์นี่ใช่ป่ะ ใช่นี่ไงเกม3ไปเหรอนี่ไงเกม3เฮียนี่9คิวที่1 อ๋อเอ้ยเอ็มมาก็ ครับ เอ็มมาก็คิว ใช่น้องเลิฟ เอ็มมาคิวดีโอเค Because อยู่ sometimes you're like, okay, everyone else is having to, you know, deal เอ with อที่ with สาม everyone เจ็ด else, คิว and อ่ะ they're also, you know, wrapped up in all this nonsense 14 that's going แต้ม on มา in โอ the เคเลยนะ locker บิ๊กเพย์เลยแหละ where everyone else is Big trying to play เลยเพราะว่า you can kind of keep it ไงวะ in ดี the ขึ้นมา zone. อยู่ So ท็อป they've got a 9 เลย little cover behind that rock and a little bit of safety with the Newcastle wall as well. เพราะว่าเกม2เกมแรกก็มีอยู่3แต้มเอง ใช่ใช่ What will happen is แต่ that Expo เนี่ย everyone will get ต้อง forced ต้อง out ดีด of แหละ the building at the เราต้อง same ลุ้น time. แต่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วโวเอทยังไงเขาก็ดิด Will close and เพราะว่าโวเอทมันเป็นด่านเล่นของเขาอยู่แล้ว And Expo as they do that, เก่งแบบนี้อะไรเงี้ย down or, you know, ใช่ to the side, they're just looking straight ไม่รู้ out ว่า at the เอา only ทีม other ไทยไป team เลย they can เคลียร์หมด see ทุกทีมอะ from บอก the ตรงๆอ่ะ opposite side of the คุณ lobby. ให้หมดอ่ะ And if that happens and you get 3 or 4 teams in that building อ้าว pulling out, พี่ไม่ได้อยู่จีนเหรอพี่ไม่ได้เชียร์ MDY เหรอ that's Oh. where you guys ต้อง can ทีมลูกรักนะ เออ ฮ้ยมีทุก MDY เลย MDY ไว้ MDY MDY back อีกไอ้เหี้ย ดีนะ FC MDY ไม่เข้ามาไม่งั้นนี่คือ4ทีมเลยนะ MDY นะเออ มันเป็นทีมแบบว่าดังในจีนใช่ไหม น่าใช่นะ มันมีแบบว่าหลายทีมจัดเลยว่ะแม่งเล่นธรรมดาเล่นแรงก็เจอ MDY เต็มไปหมดเลย น่าจะ คือ แบบว่า MDY แบบเยอะมากเลย คล้ายๆมิดเราเปล่าอะไรประมาณนั้นเนาะ มัน แต่ คือ ว่าอยาก ชื่อ คนอยากตั้งตาม ชื่อเมืองเปล่า ไม่มันคือ ชื่อเต็มมันชื่ออะไรวะ นี่ไงข้างล่าง เหมยดุยเยาเนี่ย MDY เหมยดุยเยาคืออะไรเป็น มันธุรกิจครอบครัวไงอะ
เยอะเกิน คือสมมติว่าแบบว่ามาทั้ง5 ทีมเนี่ยแบบเราหลังไมค์กันอย่างเงี้ยนะโอ้โหเรียบร้อยเลยนะ ใหญ่มากนึกว่าให้ไปโดน โคตรสวย ไล่ไปโดนสาวสารโคตรเศร้าเลย มันสไลด์โดนหินไงตอนแรกมันจะเหยียบบนหินไงแต่หินแม่งเสือกเป็นแบบว่า สไลด์ สโลปลงมา โดยได้เลยไม่งั้นได้ที่ 2อีก 3 ก็อย่างตอนมูฟโล่งๆนี่ก็ถ้าแบบมูฟระยะสั้นนี่ก็ใช้โล่บังนะวิ่งปุ๊บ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  They will pull themselves up Yeah. into the top 5 as far as the standings are concerned. Remember exclamation mark score in the chat if you want to keep up to date with that. ไปก่อน is ลูกมาแล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่ทีนี้เปิด ใช่ ไม พี่ ค์นะเดี๋ยว โอเคครับ แวะมาใหม่ Still เจอกัน sitting เจอกัน ค ทุ รั ก บ คน ผม so they เจอกันครับ do enough, but you can definitely make the argument that they've cooled off after game 1. Yeah, I mean, Striking Flame has added to his total, right? So he's sitting up at 11 kills now, which is better เห็น than แบบนี้มีไฟขึ้นมาเลยป่ะพี่ everyone else, but maybe ไฟเวิร์ด 2 or มี 3 ไฟ teams in their ไฟมอดอยู่ตรงนี้ definitely the kill leader for today so แล้วมันก็ far. พอไปเล่นมันก็ไม่ได้ So ยากครับ yeah, เอา look, จริ they're ง still มั up น to ก็แค่ 45 points. As we were talking about เรื่อ before, ง we're halfway through now. We'll be switching over to World's Edge next. บรรยากาศฟิล If they ที่ keep มัน on แบบ that pace and say got 90 points หายไป for นาน this หายไปนานใช่ game, ใช่ใช่ you know, that'd probably most likely แล้วก็เรื่องตัวละครที่แบบว่า okay. พร้อมมันเปลี่ยนไปตามฤดูไง Still looking good at 45, and then yeah, with free agents. แต่ก็แบบดูอยู่บ่อยๆดูอยู่ตลอดเนี่ยมันก็ไม่มันก็เราก็ได้อัปเดตอยู่ Sitting up there at 40 points, those guys doing pretty damn well as well. And then there's big drop off there to SRY, who, like, honestly, that's the team that's surprising me from today, Elfish. You know, Yanley's very much a journeyman, very much a veteran of the APAC South ALGS. But I feel like hasn't been on a team that's really, you know, kind of troubled the scorers too much. That's really been looking to dominate the region. So the fact that they're sitting up there in fourth right now, is pretty good. I mean, look, yeah, we are trash, which was the team that he used to play for in ALGS. I think they were not too bad. Like they were sort of a middle of the pack team, but definitely not toward the top end of things. I mean, Sway has got a little bit of experience at this level as well. He used to play on anti-AA in the last season. Yase, not sure that we've seen him before in ALGS so far, but it looks like it's coming together quite nicely for this SRY team. I mean, they do have a bit of a different approach to a lot of the teams as well. If you remember, they're dropping really, really far north, spending a lot of the time like out of the fight. Like they're spending a lot more time rotating than most teams. So it seems like their rotations have been on point and they've sort of been ดูนะภาพไม่ค่อยอินว่ะเราจะลองดูเป็นโซน UANA เนี่ยโห We talked about that before. There's been น่าจะ changes เดือด to the zone damage. There's been changes to how fast. น่าจะพากันไฟไหม้ It's been a ต้อง nerf ได้ to รถดับ that เพลิง playstyle, to the hard areas ขนาดนั้นเลยเหรอ playstyle. You're crafting up your arms, all that kind of stuff early. Means you know you're either spending more on med kits or you just นั่งดูนี่คือมีไฟเลยป่ะกดแรงเลยป่ะปีเดย์เลยป่ะ to get back into the circle in a good position. You know, we saw that with Emmanuel when they made that really late rotation in what was it, maybe game 2. You know, they came into the circle and 2 of them didn't even have enough meds to heal up fully. So obviously teams taking a little bit of time to adapt. สวัสดีครับท่านวัดเบนสวัสดีครับ Definitely. I mean, look, time is also running out, right? We've finished off on Storm Point. We're going to be starting to look toward World's Edge next. And so as far as adaptations for our first map are concerned, you don't have the chance to do that anymore. Hopefully, for some teams, a change of map is going to bring with it a change in terms of the scoreboard as well. We'll have to wait and see because it's time for another break. We'll jump back into World's Edge when we do come back.
อ้ที่มันไฟกับตรงอาเทน่าไงแล้วไอ้เบลไปแจมอ่ะจำได้ปะอืมเลือกทีมนึงทูตโทษหรือมันไม่คุ้นเนี่ยไม่คุ้นใช่5 ทีมดูไปแล้วก็ไปทีมนี้นี่เชี่ยทำโคตรเท่เลยวะโลโก้ Welcome back to the LGS Pro League. It is APAC South, and we are into the thick of things for day number 1. We're getting ใช่ครับ pretty interesting lobby so ทีมไหน far. บ้างครับที่คิดว่าตึงในทั้งหมดในรายการตอนนี้ต้องบอกว่าทีมไทยแล้วก็กลางๆแล้วกันตอนนี้เดี๋ยวรอดูแมปต่อไปมันจะมีมันเพิ่งผ่านไปครึ่งเดียวครับครึ่งทางเดี๋ยวเราสเกม5อะไรเงี้ยจะได้แบบว่าดูได้ว่าแบบจะออกทรงไหน Yeah, it is. It's at the top there. You're right. And เอ็กโซโอเคไหมเอ็กโซตอนนี้อยู่อันดับ12ครับก็ถือว่าไม่ได้ห่างกับท็อป5มากนะก็แค่แบบ7 แต้มอะไรเงี้ยผมว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ครับแชมป์เดียวเงี้ยแชมป์เดียวก็ขึ้นมาผมว่าท็อป5แล้วห่างกันแบบว่าแค่แชมป์1เนี่ยถือว่าแชมป์1บวกไปที่1เท่าไหร่12วะใช่ก็ได้25 แต้มแล้วก็นู่นแหละแล้วคิวอีกอะอาจจะท็อป3ได้ใช่All know and love. We're back on to Worlds. War is. Say we don't know and love Storm. ไม้ลงไทฟอน It's been around for a little while and has been ไทฟอนแม่งโรเทตโคตรง่ายโรเทตได้แทบทุกที่เลย At this point, and a lot of teams going to be jumping เชี่ย back into เกาะม่วงเลยนะพี่ครับนอกจากพี่ยิงคมแล้วพี่มีเกาะม่วงอีกก็ได้โมอีกโอเค Teams spreading across the map now. I think they've sort of sorted this out.
a little bit better. World's Edge, of course, you know, it's been a long time that these players have had to work out their play styles, you know, fight for supremacy, work out where they want to drop and who can go where. Moist Esports, as ปกติ you can see, เอมานูเอล that's จะไฟ how กับ you MDY know. แบ็กที่ That's เทอร์ how มอล you นะ know that they're the premier แต่ team สงสัย in this แต้ม region ต้องการ now. แต้ม Who's เยอะมั้ง taken over Lava Siphon ไม่อยากเสี่ยง from Dark Zero, but Moist Esports. Yep, exactly. I mean, that's ไม่ได้จะคีบเขาคอนเทนต์เมืองกันบ่อย something that we sort of touched on Storm Point as well. They were dropping in the center of the map there, exactly where Reignite used to, or Dark Zero. Now, it is interesting, just touching on Lava Siphon, that we do สองคนไง เชื่อ มันเล่นมาขอแบ่งหน่อย hanging around as well. ไม่ไหวสภาพเกาะไม่ไหว Yuling, rather. Just hanging around and maybe hoovering up. รูดยิงมาครับ that Moist Esports ปกติเขาเลย have taken, but แผนเดิม sort of, you know, particular problem for them over into trials. เออมันก็ดีอ่ะ ถ้าแบบว่าวงมันใกล้อะนะ จะถามเรื่องของก็คือแบบว่ามันก็ไม่มีใครสู้ได้หรอก And just hearing that noise started up, man, I just got these like nostalgia chills. Oh, it's คือแทบจะเต็มทุกรอบอะ Yeah. แต่วงเข้าวงช้าแน่นอนนะ Used to ใช่เข้าช้าแน่นอนเขาเล่นขอบวงตลอดไงตูด The org has changed obviously, but the team still more than happy โดน to take this ตบไปทีนึง position, and Sage and God work on the ถ้า trials ตายเพราะหมา themselves. จะหามากเลยนะ They do obviously like to loot a bit in Skyhook as well, which is what's occurring at the moment. The other team there is Hermagerd, but I หมา think ที่นี่โหดกว่าหมานั่นอีกวะ an area of the map that ใช่ generally you're going to see teams sort of have a bit of a หมา agenda ถ้ำหมา policy. ถ้ They can say, yep, you get half of โหด Skyhook, กว่าหมาจอมปลวกอย่างเงี้ย Skyhook and trials. เอ That's อ all good. หมังนะแบบว่ามันเป็นข้อใหญ่ไง อันนี้อยู่แค่ในถ้ำไง อุดอู้ไง One team Skyhook East, one team วง Skyhook จบไหน West, น่ะ one team who purely plays หมายถึงในความคิดคุณเบิร์ดคิดว่าทีมทั้งหมดในรายการนี้ตึง The team who gets trialed will pick up Skyhook West as well. So Valiant, you can see. ทีมไหนที่ผมคิดว่ามันตึงใช่ไหม almost all the way into ผมว่าทีม and it looked like 505 were potentially thinking about เอ็กโซเหรอ running into them, but no. เอ็กโซก็ตึง เอ็กโซก็ the sort of the large ถ้ามันเป็นเกมของเขาอ่ะ ถ้ามันไม่ใช่ทามมิ่งที่แบบว่ามันเหี้ยขนาดนั้นนะ เอ็กโซก็หนึ่งละ มอยเนี่ยสอง เพราะว่าไม่มีไอเจนประเทศละ ดีว่า MST นี่เอ้ามึงถึงนี่แล้วเหรอ เมื่อกี้มึงยิงอะไรกันอยู่เลย เชี่ยไวจ้า พวกโพลหนึ่งไง position หนึ่ง คือตัดภาพไปยิงหมาแป๊บเดียวนี่ตัดภาพกลับมาไม่ถึงนี่แหละเชี่ย teams aren't getting later game zone info because without the Gibraltar, even if you're sitting on a beacon late in the game, you cannot afford to put yourself in that position and take the scan most of the time. Yep, no, that's a very good point. I think at least in ใช่ this case for the มันตึงทุกทีมครับตอนเนี้ย maybe คือมัน get away with it with a, ตอนเนี้ย Newcastle จริง Shield. ตึงแม่ง Or maybe ผมว่ามันอยู่ที่จังหวะแหละใคร Pulling in that ใคร direction, you would have to go ใช้ out จังหวะ of the- ไม่ the เปลือง road แบบว่าเก็บได้หมด to อะไร get เงี้ย the damage there and get the มัน zone. แบบ But maybe it would be worth ผม it. ไม่อยาก We'll ตัดสิน see. แล้วว่าใครแม่งตึงกว่าใคร Keep an eye on that, but obviously this is a very คนที่เข้ามารอบนี้ได้คือแบบผมว่าแม่ง not too good for those เหนียว teams หมด that were over คือถ้าเขามีโอกาสเขาก็คว้าได้หมดอะ EXO ผมว่า as นะ well, out of staging, only just now starting to leave. They've got a fair way to go, but a lot of teams have actually already made this แบบ rotation. จังหวะมันแบบว่าโอกาสมันผ่านมาปุ๊บถ้าแบบ Seeing a เขา lot ใช้ of โอกาส teams ไม่ get เปลืองอะไรเงี้ยผมว่ามัน early ได้หมด info off of those survey beacons for at least the first two phases. รัก And พ่อ even รัก if แม่ you're not getting the info from those beacons, you can kind of see sometimes teams flying through the air on those, you know. ผมใช้คำว่า sky พอๆ maps. กันแล้วกัน You can พอ see ๆกัน teams ครับ rotating their way past. เพราะว่าผมยังไม่เห็นนะ เพราะว่าผมคิดว่าแต่ผมว่าผมเห็นที่ล่าสุดก็คือแบบเขาก็เล่นได้กันทุกตี้เลยนะตอนนี้ยังไม่มีตี้ไหนที่แบบโอ้โหโอชิบหายอะไรเงี้ยอย่าง A lot of teams getting that info through early, and obviously แบบ most เกิน of ไป them pretty early on in the piece. Northside Esports just going to set มัน themselves up in the. พอไม่มีลิกมันกลายเป็นสมดุลแล้วไง สมดุล หรือว่ามีใครแบบว่าเวอร์ ถ้า ขนาดนั้น ถ้ามีเจนมาเต้นก็แล้วก็ถ้าจะบอกว่าตี้มันตึง แต่ไม่มีละ แต่มันไปเดละ ค่อนข้างสมดุลแล้วตอนนี้ Yeah, like considering it's low ground, it's probably one of the better places. คนดู I've แอม seen บิเลส to 800 hold ลองช็อต the อีก game 900 where, โอ้ you know, เยอะอยู่ don't necessarily have height. And I think when we're seeing, you know, this Watson meta as well,
these train cars do become even harder to take. That said, you know, last season it would have been a caustic as well, right? So ถ้าสตาร์ทเครื่องด้านล่างอะแล้วพุ่งขึ้นมาแล้วมันโดนวัสันอะจะเป็นไรปะเก็ตปะเอาฮิลลี่ยันตีจากด้านล่างอะจากด้านล่างท่อพุ่งขึ้นมาแล้วโดนสกิลวัสันเนี่ยเป็นไงวะก็จะลดเหรอก็จะติดสโลว์ไหมสโลแล้วไม่หรอกมั้งมันคงจะพุ่งเหมือนเดิมแหละแต่แค่น่าจะเกาะรถแหละใช่เกาะรถแน่นอนSRY น็อกหนึ่งตัวบักไม่อยู่เลยสมดุลขึ้นใช่ผมไม่อยู่ด้วยแหละเลยสมดุลขึ้นด้วยเอ้าพี่ไม่บอกคนดูเหรออาทิตย์หน้าไม่ใช่เหรอเอาเซอร์ไพรส์เลยนะเก็บไว้เซอร์ไพรส์หน่อยโอ้ชิบหายแล้วเหลือ2 คนอย่านะทีเซ็ตเชื่อยิงไว้ไม่ไหวว่ะเสี่ยงว่ะไม่ใช่แหละโอ้แล้วแม่งดูเดเวอร์ชันมาเดี๋ยของเต็มไหมฮะเพื่อนหายไปคนหนึ่งSRY sorry I'd be feeling sad about that personally. อ้าวว่านอนคาอะไรกันวะน่ะ Still fairly slow play. I mean, this is, I think, probably what we're going to get for the majority of this season, unless the meta really shakes up too much. ผมขอบคุณครับ Too much of a difference whether we're on Storm Point or on World's Edge. You're going to be getting the Valkyrie Watson combo for the majority of teams. Funnily enough, even ไอ้รถบ้านนี่มันอยู่แล้วเวียนหัวแล้วมันเอียงอ่ะ And obviously that promotes the slower gameplay style. เชี่ยของเขา Before it might have been Gibby and Valk, something like that. But yeah, they do seem to be the backbone. EXO sticking on that bank. แล้วใส่เลยไง Even here in World's Edge, just a little point of difference between เห็น2 คนใส่เลยไง This could be a problem for MDY. They're a duo, and the EMP has just completely crushed their hold. Really. ไม่มีพื้นที่ให้คน2 คนครับ Yeah, you can see Northside Esports actually they're looking for this. They do get out of their train car. เอามาฆ่าคนนะครับว่าเขามาฆ่าครับ They hear those shots ring out, but they can't find the angles. Golden Sage looting from safety, and as you said, it was a clean fight, so they didn't really even give them time. อยู่ไงให้ปลอดภัยไหมเห็นรถที่ Of that opening. อยู่ท้ายรถอย่างเงี้ยเหรอ ได้ดิรถบ้านมันยิงอะเดี๋ยวไอ้ด้านล่างอะที่มันเป็นคอนเทนเนอร์อะไม่ใช่คอนเทนเนอร์เลยเขาเรียกโบกี้รถอะหมายถึงว่าอยู่ข้างในจะอยู่ท้ายรถเนี่ยที่ยืนอยู่บนเบาะน่าต้องหน้ารถแหละเพราะว่ามันถ้าแบบว่ามันมาพีคตรงข้างรถมันจะอาจจะโดนฝั่งอื่นยิงไงเพราะฉะนั้นต้องเบาะรถข้างหน้าใช่ไหมที่มันเป็นคนขับ They're more than happy to stay locked up here, even though this spot isn't inside of ring number 4. They won't have too far to go. Yeah, I think it's going to be hard to tell, hard to make this read actually after Circle 4 though. I mean, World's Edge is not quite as predictable as Storm Point, so despite I'll be there a couple of times in a row now. After this, I think there is a chance it sort of ping-pongs around a little bit. It could be the rocks, it could be down at those train cars that we saw before. It could be even as far over as a team like Golden Sage in that caravan that we got some vision of earlier. So this is actually a hard one to play, and as we noted, not many of these teams are going to be getting that info. It's pretty much only going to be those crypto teams, right? And if I have a look around now, that's GQ. That is still in Emmanuel are playing with the crypto, and then we had a third team, right? Oh yeah, Golden Sage as well. So yeah, a couple of those Chinese teams there, as well as Emmanuel. Everyone has a little bit of a different view of the game, how they want to be playing it out. So you can see that second ring. วงจบไหนนะ โซอยู่วันนี้อยู่เลยพอวงอยู่เลยน่าจะเข้าวันยากนะผมว่าน่าจะเข้าวันยากมากเพราะว่าเขาดักกันหมดแล้วเนี่ยมีอย่างเดียวคือต้องไฟเพื่อเอาที่เลยถ้ำก็มีแล้วรถก็มีแล้วแต่รถตรงนั้นว่างอยู่นะไอ้รถที่มันเพิ่งมีคนตายไป2 คน
แต่แม่งโดนตีนนี้ไอโซเขาไม่น่าเล่นที่แบบนั้นอ่ะต้องการพื้นที่เล่นได้เยอะไงเพราะคอมเขามันเป็นคอมที่แบบแอคแท็กอะ That's exactly what I'm talking about. Moving out over Overlook to get that info again and again and again. They know that they really only have to cover off one side with that shield because everyone else is west of them, so they can get that info, and they'll know where that next ring is going. Good little theory crafting there from you, Elfish. You're correct. You know, using that มาแล้วครับ in place of the Gibraltar นอนมาเลยครับนอนมา to grab that info. ผมมาแบบนอนมา I guess it's kind of like the most likely, I suppose you would expect. ไปน็อกให้วะนะ You know the จะไปน็อกให้วะนะ shift here, but as I said, I wouldn't be banking on that if I was any of these teams. But you've got to make a choice. You've got to make a choice one way or the other. I think if I'm in this game, I'm probably hedging my bets into one of the buildings nearby to Valiant at the moment. Moist have obviously moved their way into. อ้าวทำไมทูตเรือ2 คนมองผิดใช่ไหมมองไม่ผิดใช่ไหมอ๋อโอเคมองไม่ผิดเรียบร้อยโดนต้องโดนเดินใส่แน่เลยอ่ะเพราะว่ามันคือขอบวงพอดีอ่ะคนในหลังก็ต้องดันขึ้นมาแน่นะมานี่ For a little while longer, they'll be right on the edge of the zone, but there might be just enough cover behind this rock face they can actually use. Yeah, probably won't get the res off. Valiant, unfortunately, is sitting on top of that respawn beacon. I've got to say that respawn beacon probably gets used almost more than any other. I think in pro games when you bring people back in, but that's when you don't have a circle shifting towards. You can kind of get some space to yourself. Bring a player back in. เอาละโดนละจะเบิร์นใช้เช่นไรเฟิลเฉย Well, Golden Sage, they've put themselves in an interesting position because they are like almost the gatekeepers of this western side of the zone. I'm not sure that's the role they'd like to be. บันไลแล้ว Have to go past them. ชิบหายแล้ว Mobius just cancelled for that Phoenix hit. A little bit annoying. อ้าวเขาไม่เล่นเหรอวะเขาสาดสกิลโดน Done okay. Certainly got it out for that pylon down in the middle. Scout not a coming big deal out. though. I mean, it's not a huge deal. You know what is a huge deal? How good the scout is this season, man. I have been นี่ใต้บ้านครับแค่เล่นกันเล็กๆเบา crazy to me that they ๆวงจบบ้านนี้ปะวะเนี่ย tap on it. ไม่น่าหรอก Once we get to the season 15 patch for ALGS, because like I already thought it was one of the best guns in the game with the changes. It's almost like they bought it out of the care package and น่าจะเข่าหลังแถวๆนั้นรู้เปล่า touch it. And now that they're buffing it again, man, I am เฮ้ยคิดดี scared for when I start hearing some light ammo. ทีม2 คนเยอะกว่าใครอ่ะ I'm not gonna lie, I've never been good. โถโลนี่วางข้างบนได้แหลมนะ So probably not gonna be too เพื่อ good for me, but you กับ can บ้าน see เลยสัตว์ MT being able to put it to good use. 100 crack onto เฮีย someone. ใต้บ้านมีสิทธิ์อันดับดีนะ And he's got the rampart option as Oh. the rampart version of the gun as well. วงมันจะมาตรงข้างบ้านนะวงจบสุดท้ายอ่ะ มาตรง set ตรง up หน้าต่างอะ right up the top of this tower. And there's no อ้าว one เอ็ก really โซ that's ไป gonna be แล้ว able to get high ground on them. So they actually เข้าวงไม่ได้ down, should be able to just เขา wait จะ out the จะไปเล่น game. ข้างใต้ EXO's โดน been กด eliminated again. It's been a very tough day for EXO. It's just not coming together. ด้านล่างมันมีคนอยู่แล้วไงแล้วซึ่ง แล้วก็กลายเป็น เขาหนีด้านบนไปใช่ กลายเป็นโดน2 ทางเลย You know, sort of taking early fights and then getting third partied a lot. เล่นปืนเคาะกันเยอะว่ะ ใช่ไงวัดสารหนึ่งจำเป็นไง ของหมดเนี่ย แสดงว่ามันลืมชื่อวัตถุดิบไปยังวะ And you wouldn't be punished for them as much. ไม่รู้ว่าใคร You really are เขาโหด getting ที่สุด punished ใน for taking fights when you're not either extremely clean or extremely separated from the rest of the lobby. อ๋อที่เล่นหุ่นใช่ไหมแชมเบอร์ ไม่ใช่ What's going on? But I think for me, obviously Golden Sage going down there, not a huge surprise given the fact that they are just a duo. We're kind of looking at Moist Esports to probably pop off from this อ๋อ position. วางได้ขนาดนี้เลยเหรอวะข้างบนอ่ะ Having เชี่ย already set themselves up. คือปกติข้างบนมันอยู่ไม่ได้นะ Today, โดนน่ะ teams that I'm ปกติแล้วเนี่ยคือโดนน่ะ You can see how busy เพราะไอ้เนี่ย this มัน just เห็นปะ started. เล่นอยู่บนบ้าน Team still alive, late in the game.
บอกเลยว่าถ้าแม่งสร้างโลกได้ตราบใดที่คิวนิวคาสเซิลไม่ตายแม่งคือยังไงก็They just skyward Lord. in from a southern position, and they were taking a couple of shots from Moist. They had to get onto this side. You can see there's a Watson below them that's just being a little pest and continuously setting up these perimeters. สวัสดีครับจานเบิร์ดนู่นหนึ่งเนี่ยเบียงรู้เลยของครับสวัสดีครับทำเป็นตึงเหรอ Your fences will come up fast. ปกตินะสุรุเครียดจัดเลยครับตอนนี้อย่างนั้นแหละ Waste the ammo of the other teams, but hopefully they've got enough of that. มันเครียดมันเครียดมาก เฮ้ยเนี่ยมีทั้งตีไม่ใช่หรอเนี่ยเอาละ เครียดหรอแต้มก็ไม่ได้แย่มีเกมนึงที่แบบว่าได้เกือบ10 แต้มอยู่ tough considering Aquiloni Noob has been spotted there. I think he'd be in an interesting spot. It's a good spot for now. They're under a bit of pressure, I think, from the boogie boarders who are just north of them, a little bit further down the hill, but to the northern side of the map. They're going to have to move their way in, and as soon as they do, they're going to open themselves up to shots coming through from Moist up on that tower. Keep their heads down as long as they possibly can. Alright, well these are the 11 squads left in the game, or at least a good stack of them here. Yeah, it actually moved quite south after continuing east, so we've actually gone back down into those buildings, and teams that were there right from the start, like SRY, are doing pretty well. Though that said, they did lose a member, and they're the ones who's getting their fences sniped out from Dewa. See firing off a few shots in the direction of Pricey. Upper lane. I can't see this being a fun scenario for Boogie Boarders to make this rotation in, because they're probably the team that has the hardest rotation to make. They don't have their Valkyrie available. So they look like they want to go through the northern side. Better the enemy that you don't know than maybe the enemy that you do know, considering it will be very tough to get past Stinky B. They will come in behind. Yeah, this is good. I think their options here are good, because if they can catch these two teams fighting at the same time, have just taken out Truth Esports. แต่มันก็ไม่ได้แย่ก็ไม่ได้ศูนย์นะเพราะมันก็อย่างน้อยก็มีติด5 แต้มกลับไปตีหนึ่งแล้วก็ท็อปเพจเหมือนท็อป10 Some of those find their mark. They may actually have a chance here to do some damage in a 2v3 round. นี่คือเสียบ้านเลยเหรอแป๊บเดียวเนี่ย as Valiant have to เสียบ้านเลยใช่ really bunker down here, and Boogie Boarders, they've actually taken the space above them, so that was an incredibly opportune time for them to push in. ไม่เอาอ่ะเฮ้ยก่อเกิดไม่ปั๊มด้วยเฮีย เนี่ยก่อไม่ต้อง They are more than happy to take the fight in. โอ้นัดเดียวตาย2 already down, and so too will Raki follow. Decisive move from Valiant, and they are looking like a really good team at the moment, aren't they? Just running through teams. Oh, incredibly impressed by them. And แล้วแม่งวงมันด้วยเฮีย the other thing that really struck me about that fight, เฮียวงไปข้างรถว่ะ it looks like we are back in the Bloodhound meta, right? Where you couldn't be. มอยังไงก็ติดท็อป If you had 2 players on a team and another team knows it, they will full send it at you, because they can't, otherwise you can't be sure if it's 2 พอวงจะบีบจะหมดแล้วมันยังบินยังได้ you want to take that fight, take บิน that แล้วลอยรอ they know there's 2, and they're just like, whatever, we're going to win หลั this งคาบ้าน fight. เมื่อกี้ก็ต้องออกก่อน We'll send you immediately before this becomes a problem from us, and they get that house back to themselves. Most definitely. Now there is เพ another. ราะว่า3 ทีมเนี่ยมีแต่คนอยากไปอยู่ใต้หอ I suppose this may be a word for it. Daewoo United have the roof. SRY, which is actually just a duo at the moment, they're sitting on the ground floor, and Daewoo United in the middle. Actually, in I suppose the bottom floor, and SRY are. เฮียมันนะ Better way of putting it. So 3 teams in that area. เฮียได้2 คิวฟรีเลยมั้งนะ Now coming in. เฮียหมดเลย That caravan will go หนังว่ะ Daewoo United though, who are just firing a few pop shots over at Moist อ้าว Esports. This is ตามไม่ได้เพื่อนมันติดแล้วติดเพื่อนมึงอะ control of that caravan. That alternator pylon is doing a lot of work, but is it enough? เฮียเป่าทองด้วยเอ้ย Trying to get โลทองด้วย that right. ตัดยิงเหยียบไฟเฮีย Quite able to do so. Will fall. They even had the gold knockdown shield to help the res there. เฮียหอคอยนี่แม่งแบบตัวปัญหาจัดเลยนะเขาจะเล่นกันก็เล่นไม่ได้นะติดหอคอยที่เนี่ย They've lost birthday boy Kissand here, unfortunately, because they were in a fantastic spot getting so many kills. They were picking up on the top of that building, but Easy Flash and Bastion do have a chance here to still do
bulk damage to the rest of these teams. How. On the top of that tower, by the way. That's pretty much where the circle is pulling, and they will have the high ground advantage over all of these teams for at least another 10 or 15 seconds. I think they may have เพราะว่ามอยยังไงก็น่าจะเกือบแชมป์อ่ะถ้าเตี้ยล่างมันไม่เคลียร์กันก่อนแล้วไอ้มอยโดดลงไปนะ ยังไงก็ต้องโดดก่อนเพราะว่าไอ้ห่ามันอยู่ไม่ได้เนาะไอ้นี่หาเรื่องอยู่เฉยก็ได้เพื่อนโอ้โห เตี้ยนี่กระสุนจะหมดแล้วโดดไปเลยเหรอ Surely he didn't the scout at this point had anything left. I think they're really running out of ammo. They will have been firing a lot off, and they do decide it's the go time. ไม่ได้ระวัง Charo on one side, Waltzy on the other side of the. นั่นกระโดดไปดึงเป้าเว้ยไอ้หมอนั่นอ่ะ Down on the floor right now, just completely keeping themselves out of this fight. They were united. Caused a real number to Moist, and it's actually 505 that are going to walk away with the win. I mean, they were kind of the winners by default there, Elfish, because Easy Flash popped off. Moist were like, okay, we've got a duo. We'll just go over and finish these guys, and then, you know, we can deal with 505 however it happens. They pop around the corner, and Easy Flash is hip-firing people with this scout. I think he managed to take out 2 of the Moist members there and basically deny them what looked like it should have kind of been their first win of the day after, you know, struggling a couple of times here to sort of make it into that late game. Moist finally find themselves there and get stopped just by a rampaging Easy Flash. Yeah, look, I mean, end of the day, what a crazy finish that was. If you would have freeze framed that when there was 3 teams left, 5-0 ขึ้นมาที่ 10 I'm going to say โอ้แปลว่าไม่มีแต้มมาก่อนเลยนี่หว่า the position that they're in. Yep. I do want to know though, like what their util situation was like. Did they have much in the ways of grenades or shields or meds? Did they have much ammo? Because it was empty that we were looking at that was like using the Peacekeeper with 5 bullets from range when he's got a scout. 505 EXO ต้องแล้วแหละ2เกมท้ายอ่ะ He's not using the scout when he's still at the top of that tower and saving those 5 Peacekeeper shots for when they drop. I think they เอาเกมท้ายยังไงก็ไม่ทันนะ we would call maybe ท็อป 5 then what we would ถ้าเกมต่อไปยังแบบว่า that's kind of what prompts ยังแบบ to make that push off. เพราะฉะนั้นมันอยู่หลัง ไม่ดีอยู่อ่ะ มันอยู่หลังรถแม่งโดนระเบิดแทบทุกเม็ดเลยไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โหดอกนี้หมดเอี้ยง They don't have a Loba. There's no Wraith. You can't portal to a box like you used to. If you're lucky, maybe your Valkyrie might get a chance to jump down and then use her VTOL jets to get back up and resupply a little bit. But I feel like, honestly, there probably would have been eyes on them throughout most of the game. ทำให้เขาตายพวกนี้ดูมันทำดูมันทำ MT's got about 40 bullets left in that scout. So yeah, I think that might be an absolutely spot on observation there, Elfish. That ไงประโยชน์ของการเข้าวงเร็ว to make that, because unless someone, you know, Valkolts directly onto the tower and just like gifts you a loot box, how else are you getting that ammo back up? How else are you putting bats back in? Yeah, like it's literally impossible at that point. ตีใครที่3ตีเบลวะ They just kind of kept their heads ใครวะ มอยดีว่า end of the day when you're playing a battle royale sometimes that ที่3เมื่อกี้ที่ไหนนะเดี๋ยวว่าแม่งทำไว้ดีจัดเลย ไม่ที่3ดีว่าที่2มอย เพราะว่ามันเอาตีมอยไว้ไปเยอะไง I think seeing a lot of the same teams popping up a lot of consistency today. The top spots. But then again, also some of the teams that didn't perform on Storm Point. Now that we've come into World's Edge, those were Stinky B for me. That kind of needed to. Oh, sorry, they weren't Emmanuel. Maybe Stinky B as well. I guess is probably worth throwing in that discussion. That needed to kind of have a good game for here. Have done so to kind of get themselves back in that discussion. I'd have to have a look at the scoreboard and see exactly where they've sat. I don't think it's going to be enough to get them really up into the top end. Maybe back into the middle of the pack within striking distance of at least getting some points for today and feeling happy with what they've done. Yeah, I totally agree with that. A couple of teams being very consistent. Some of them that we expected, some of them not. And that's the exciting thing about this new year with a lot of shuffles. And as we talked about at the start of the day, just a bit of breathing room at the top of APAC South here, where
it feels like we've got the chance for these new teams to come up to show what they're made of and really shine, where previously it was hard when you just had this almost like supernova that was Dark Zero kind of showing up against everyone else. All right, well, no supernova at the moment, really. I mean, Valiant have been able to stretch that lead out from 5 to 10. They're on 51 points, still at the top of the lobby, but there's a couple of sharks in the water you can see here kind of circling behind Valiant. If they do slip up, 3 agents, Moist Esports... แต่ไม่ค่อยห่างมากนะมันแบบมากองกันอยู่นะ I mean, they 50ก็แค่50เอง40 fourth, and so คือแบบมันเกาะ a few กันอยู่ teams really hanging around ดูดิ that could ที่ cause 6 problems for Valiant with 2 29 games to ที่ go. 6กับที่10ต่างกัน10แต้ม Yeah, I mean, it was a big start for them, but they really tapered off. 505ทีมอินโดป่ะ That said, it has 505ทีมอินโดใช่ but with 2 games left, yeah, there's definitely ถ้า EXO แชมป์2เกมท้ายนี่คือขึ้นที่1เลยนะ we're not getting a world record ยังไง sort เขา of เป็น point จุด scoring ความไทยอ่ะยังไง ถ้าได้แชมป์ยังไงคิวก็เยอะอยู่นะ at the top of 51 points after 4 games, and that means I think it's going to be one of those tight finishes where it looks like, yeah, maybe 60, 70 points is that cutoff for taking out the dub and the 25 split points today. Yeah, indeed. I mean, obviously, that's what we want to be seeing as well. We want to be seeing tight lobbies. It อยาก makes it เชียร์ a bit ทีม more ไทย exciting, ใน so I'm แลนด์อีกรอบไง happy with what we're getting out of this one. Obviously, we talked about a couple of other teams that need to pick up the pace. And นี่จะไปเองดีว่าจะไปเปิด they're sort of sitting on that point. But ไปเองดี either ว่า way, we do ซะหน่อย have ว่ะ more games still yet to talk about. It's time for us to head to another break. It's game 5 on the other side. Once again, back onto World's Edge. We'll see you soon. ซ้อมแลนด์อยู่เนี่ยคือใครบินลงชนผมเนี่ยคือแบบผมเดินไปโต้มันเลยนะเล่นควยไร้อย่างเงี้ย ไม่มีวะมันน่าจะแบบพวกที่แม่งไปงานแลนด์แล้วไอ้เหี้ยแม่ง ขัดใจกัน ทำไงวะมันจะขัดใจกันมันทำไงวะ งัดหน้าให้เลยอะข้องใจอะเดินพากันอะ มองควยไร้ซัดอย่างเงี้ย ให้ดูมุมกล้องมาดิเข้าน้ำแป๊บรอห้องมาแบบ ไม่ขี้เกียจนะ มาแป๊บมันพุธหน้านะโอ้ย
มากตอนนี้มันรอห้องอยู่อ่ะเดี๋ยวผมตัดเข้าโฆษณานะเพราะว่ามันจะได้ไม่มีโฆษณาตอนที่เราดูอ่ะนะเวลาเราดูเวลาบวกมันเราจะไม่แบบมีโฆษณาขั้นเดี๋ยวผมตัดเข้าตอนนี้ก่อนเลยแล้วมันจะแบนโฆษณาออโต้ไปเองเห็นไหมไปรู้สิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับแบทแมนปะหน้าเลยเฮ้ยมอร์เบียสฮะมันเสียงดังโคตรอะไม่รู้ว่าจำไม่ได้อะ Hello, welcome back. It's time for some more ALGS here for APAC South. And look, we are starting to wind down the day, which is a bit funny to say because normally these days are absolutely massive. But today, a bit of a half day. We've only got the 6 games today, which is, you know, fortunate maybe for my throat, but unfortunate for everyone who wants to watch a lot of Apex. Either way, Genome, 2 games to go is pretty much the TLDR. And it's time for us to start thinking about who can top this lobby because, you know, there's not a whole lot of time left to really pick the pace up for teams that are trying to play catch up. Before we do touch on that, we do want to have a quick look here at the players that have pretty much been popping off. No surprise to see Strafing Flame, Panna, and Player K, all 3 players from Valiant. Team at the top of the scoreboard are the kill leaders. Nuts. All 3 of them just drowning out this podium finish here. So yeah, look, 13Ks, as we touched on, 8 of those were in the first game for Strafing Flame. And yeah, Player K, Panay is obviously a new player that we haven't seen before joining these guys. But Player K, another Aussie player who's been doing pretty well in the past as well. So, but yeah, it just feels like they're taking that next step up here, doesn't it, Elfish? Yeah, indeed. All right, well, look, we are about to jump into game number 5. So the teams I think that we really need to be focusing on here, obviously Valiant, can they hold on to the top spot? They were able to increase that gap over free agents in the last game by 5. It's now up to 10. Still catchable, definitely. Free agents, definitely another team to keep an eye on. Moist Esports did pretty well, but as of yet, haven't been able to find themselves a win. That last round looked like one they should be able to convert. Didn't. It's cost them a couple of points. They were United. Maybe an outside shot still if they have another good game right here. And beyond that, I think it's maybe starting to become a little bit too difficult to catch the top of the table. You're talking about a 21-point gap between Valiant in first and SRY in 5th. So from SRY downwards, you'd need to have an absolutely mammoth game right here in Game 5 to get back into that discussion as we head into Game 6 and see whether or not they can top the lobby. But still, 2 games to go. This one included, obviously. See whether or not you can take a top spot at the very start of the 2022-2023 season of ALGS for APAC South. Yeah, it's there's a lot to consider there, isn't there? I'm just having a look at where these teams are dropping. Sneaky B, no longer in Dome. They've actually moved over to launch site for today. I don't know if that'll stay the same with all the groups. You know, maybe they just want to get out of Zugu players' way. Haven't been able to reach into agreements about where they should be ending up. Okay. And then, yeah, just... Okay, yep. I hate to cut you off, but I am seeing MDY, they did drop in Lava Siphon last game, if you remember. They've actually kind of half dropped at Big Maud this time. You can see on the minimap here, and that's sort of chased Sway away from Big Maud. So for SRY, who were getting Lava City and Big Maud, they're going to be a bit unhappy with that, losing out on a bit of loot.
but neither team really running into one another. They've both heard each other and kind of just parted ways. Well, yeah, I mean, it's not like an unusual split, right, to have one team in Big Morden, one team in Lava City. But yeah, as you say, it's a big downgrade for SRY, who would love to be picking up the double crafters, the beacon, the upgraded rampart guns. You know, that's a pretty nuts amount of loot and information to be getting out of there with. Meanwhile, in the middle of the map, you can see we've got RWD here over at Landslide, and Golden Sage. I'm not sure if they actually dropped in the same spot, because they are only just making their way over to Countdown right now, which I'm assuming must have been in the hot zone, because they've just spotted out a golden longbow. Well, we'll keep our eyes on Moist, who are making a pretty early rotation out of Lava Siphon. They don't actually have the second ring information. That's why they're headed over to Ghost Town here, to sort of hit that beacon, get a bit of info, and presumably then they'll obviously make their rotation accordingly. As you said, this does get a little bit scarier when you've only got the Newcastle shield instead of the Gibraltar shield, so you can see the shots coming through from Overlook, but none of them actually connecting onto Waltzy there, so he'll be okay. And information that the zone is headed up toward Epicenter is going to keep Moist pushing their way northward. Yep, Teams Valk holding into survey camp already. Valiant, these guys just have their, have their eyes on the prize this series, don't they? They are well, they're already in the single building that's to the north of Epicenter. It's very hard to find good cover and good places to play from up there, but, player K, who's got that Watson heirloom in his hands, is going to be ready to be doing something like that. But if we go further down the map, teams are going to have to fight their way through to make it up. And you can see that Skyhook is where things are going to be heating up here. Truth is going up against Hermagerd. Hermagerd indeed, and they've actually got to be aware as well, because RWD is booking their way through that choke point in the direction of Skyhook as well. So Hermagerd, it's actually kind of good that they've been able to push out of the tunnel, because otherwise they would have been stuck in a sandwich. Now, those shots may be actually more likely to go in onto Truth once RWD does arrive. Either way, I think both Hermagerd and Truth are kind of happy to let this one all by the wayside and disengage from it, which is a very wise decision, because RWD, they were really looking for that third party. Not going to get it this time. Yep, charging through the tunnel, but yeah, they back off. I mean, these guys are in the circle, right? The rounds, they've got 2 minutes until the round closes, and they've got a bunch of time after that as well. So they, they're under no pressure to really move out or clear out this position, so they can move on. I mean, the other thing I'll touch on quickly is, it's just funny to think that Mitsuru-sama is not on Caustic anymore. I mean, that's wild, right? I mean, this guy made that pick his own, and this was well before a Caustic meta. This is well before teams like Reignite or Dark Zero were picking up that Caustic. He's been playing it for that long, so to see him move over to the Watson is quite a shift in tone for the whole region, let alone for Mitsuru-sama himself. ก็เล่นเข้าวงชายกัน kind of his thing, wasn't it? But I mean, as far as swaps are concerned, I sort of feel as though Caustic into Watson still fills a similar role. So Defensive maybe legend. there's a degree of comfort there still for him. Bangalore smokes, obviously we've touched on it a couple of times. EXO with this Bangalore, not a legend that you see very often, but it is a legend that EXO have been known to play fairly often. So they kind of got that one little bit of point of a difference for most teams. It's kind of a nice little alternative, I suppose, to the Jibby bubble in some cases. You see them dropping it there on the replicator to replicate a little bit safer. Can fill that role. It's always nice to see teams having a little bit of a different take on what to bring to the table. But it is. I gotta say, it's not working today. Well, I'm not surprised. I mean, how many Seers do we have in the game again? I mean, your smokes are useless against the Seer ultimate, right? It's just, it feels like the situations in which that would be useful are really diminished when you have this many wall hacks currently working in the game. So, look, they're gonna keep trying it. Doesn't matter if it's World Edge, Storm Point, they're still bringing it out. But yeah, I don't know. I'll be interested to see if they stick with that throughout the entire season.
They were United right on top of Epicenter. They were actually one of the first teams to rotate into the second zone, and well, they've taken King of the Hill kind of position. Stinky B underneath. EXO ชน And EXO, talking about that, Bangalore are going to get themselves into a fight. They've already found themselves a knock. That was onto No Name, courtesy of Ziki. They're fighting over Landslide, which is really not premium territory at the moment. Killer Pos will just lose that engagement. The trade doesn't actually come through from EXO, so it's a 2 for 2, or 2 on 2 at the moment. สวย Oh, there's some good shots in though from Dexter. They do manage to get the shield bats off, but they're still down a player at this point. So EXO finally have found that isolated fight that they wanted to, Elfish. As you said, it's not premium territory, but that's where you want to be as an edge team, because that means you're not getting third party, and we've seen that happen way too many times to EXO so far in this series. Yeah, they'll be able to do some replicating out there as well. And get themselves ready to make the rotation in. Got a little bit of time to work with, a couple of minutes before the zone shift does begin. GQ under a bit of pressure toward the northern side of the zone, and that is, I think, going to continue to mount because there's more and more teams making their way through this area of the map. MDY only just now going to start coming down from the north, and that might actually be the third party that neither GQ or Valiant want to be seeing. There's a kill onto Strafing Flame from Big Boss. So here comes MDY. What can they do about this? Already down a player, just trying to stall out with a couple of grenades there. As you said, that building, you know, talking about premium territory, that is exactly where you want to be. The thermite grenades do land, and Feiju is looking to take advantage of that. They do, and GQ goes out. Yeah, Valiant just hanging on with player K right now. Has got himself tucked down in the crevasse near the lava lake. And actually, MDY is going to make their way forward. They're going to continue to push. They're looking now at free agents on the bridge. They're going to try to take a fight against that. And that is a really good push from MDY. They know free agents are weak. They saw Belkin with the white armor, Mexus with the blue. They've got that knock already. They're going to continue trying to challenge, trying to pressure. Well, they get further and further in. The flatline from Feiju, it was enough to take out GQ, and he's going to pressure even further. Free agents not completely out yet. Lahim has managed to make his way out there, but doesn't even manage to pick up the banners. Not that we've seen a lot of respawns today, I will say that. Player K, I did think maybe he had a chance of going for the banners there while MDY was a bit occupied with free agents. He didn't opt to go for it, and now obviously Strafing Flame timing out, and Hannah will as well, because MDY are still sitting on top of those places. So it will just be player K to try to hold on to this one for Valiant, which is very important considering they're the team at the top of the lobby. We really have to keep an eye and see on what player K can do in terms of getting them some more placement points. If he can, you know, rat his way through to a reasonable placing, get another 3, 4, 5 points on the board, that could well shore them up for a first place in this lobby. If he's unable to do that, though, you know, you're really going to be opening the door up for teams like Moist Esports and They Were United. Maybe we talked about them as well. Free agents, although they are down to just a solo, to sort of come back into the swing of things and maybe challenge for first place. Yeah, it feels like he's going to be doing solidly either way, right? I mean, there was a bit of a buffer there. Not too many teams putting up the big points today, but yeah, look, the difference between first and getting 25 points or slipping down there and only grabbing, say, like 18 or 17 could be a big difference, you know, at the end of this split when you're trying to either make it into that top 20 or make it into land. So, yeah, as you say, a couple of placement points could make all of the difference here for Valiant, who had such a fantastic start to this split one. Yeah, SRY putting another consistent foot forward. Set themselves up on the northern side of Fragment West, alongside a bunch of other teams, it must be said. Again, I suppose it's not too much of a surprise given the compositions that we've got being run by the majority of the lobby, that we're going to be seeing a lot of teams happy to set up inside of buildings. Actually, sir, I might have got that wrong. Lahim did have the banners, and he has gone over and rezzed them at the respawn that we were just talking about the game before, the one over in Overlook.
So he's off screen right now. He's actually to the right because he's all the way วง out ดี in ด the กลับมา zone. แฟกเมนต์ได้ไงวะเนี่ย Just quickly try and craft a couple of med kits, and then they'll be coming back inside. But yeah, look back up to the full 3 players. What the Still fuck a pretty tough situation for them. They've obviously not gonna get themselves too much loot in the time that they've got available to them. They'll also kind of have to go through 505. ไม่มีใครเข้าหลังไอ้ดูกูเพนี่คือแบบว่าทีมดูกูเพเล่นโคตรสบายเลยนะ Axelic really keeping an eye on that. I can see on the minimap. So I think it's still going to be a pretty cursed game here for free agents. They are going to need to pull off a miracle to be able to overtake ชุด Valiant ได้ with this นอ one, กไซด์ได้ I believe. Maybe they can do that. They've been pretty good today. So as the circle shifted sort of under epicenter, we're seeing these this region become a little bit more desirable, and teams like Boogie Boarders, who are set up on the train station, or Hermagerd, who are just a little bit north of the Boogie Boarders right now, looking actually in a fairly good situation. EXO a bit further to the south, also on that similar train track line, and then you got a lot of teams still sitting within Fragment West. Oh my god, just being very patient, aren't they? Alright, here comes the Skyward Dive. Where are they going to end up? I'm surprised that they're pulling it that far, actually. I mean, they don't have the info about where this circle is going, and the circle is going to Fragment West. So look, it's the right call. Maybe they've seen some other teams Valcolting and just sort of taken their cues from that. They've landed right under SRY, just for those that are wondering where they ended up. So just on the northwestern corner of Fragment West. Not exactly the greatest of places to be when there's teams right above you going to be able to throw down some shots and util and stuff, but maybe they can carve out their position inside the zone. Lahim, Belkin and Mexius, that's free agents making their way in. And as we mentioned, they're going to have to go past 505. You've got Daywa United as well. Hanging around in this area of the map, and for free agents, just down to a couple of white armors, it's not going to be a fun. วาเลียน0 แต้มเกมนี้แชมป์ที่ 1น่าจะเปลี่ยนนะ Not sure what their chances of getting a res are. Probably not very. There's a lot of teams congested up toward epicenter. Yeah, there is a respawn beacon not too far away from them, right? But as you say, they would have to clear out, as a duo, probably Golden Sage and MDY. Good shots coming in there from Waltzy, but end of the day, not enough to get the knock. He's still under that pressure. Gonna have to pop the bat. The alternator pylon does go down as well. The micro drones causing problems. I mean, it's all pain at the moment for Moist, isn't it? MT, he's gonna get knocked. Waltzy did manage to get that bat off, but he's gonna have to play for himself at this point, and I'm not sure that's gonna last too much longer. Yeah, it almost popped at a good time, because the Arc Star, of course, does more damage to shields than it does to health. So it damaged his health just before he got the bat off and managed to, fully get his shields back up and running. But yeah, look, just by himself there, that's going to be a very tough ask. They know he's there. The Seer gets the scan onto him. You can see all 3 members aware of where the solo is, and I think Waltzy is not looking for this world. Yeah, speaking of as well, free agents did just get knocked out as well. They went out in 14th. Moist follows them in 13th, which is actually really good news if you're a Valiant fan. I mean, the 2 teams that are basically hot on the heels of Valiant have been pretty much taken out of the game without a point, or, with maybe some kill points here and there, but nothing really too substantial. So even if Valiant hasn't had a very good game here, you're still sort of seeing their closest competitors are also struggling, which means net neutral, really, for Valiant. It was Valiant, Moist, and free agents. All 3 of those teams toward the top of the scoreboard have all dropped already in this game. Couple of the big dogs out. Maybe a chance for some of those teams to lower down to make their play now. Still 2 games to do that, of course. A 6-game series. We're in game 5. MDY. Perhaps looking to make their move now, because MDY White, they're currently sitting at 7 kills in this game. We've seen a bunch of those happen วงแม่งดีดกลับมาจบนี่ได้ไงยังไม่รู้เลยเนี่ย They're not done with it yet, obviously. Elfish, they're still pushing. ตอนแรกวงแม่งเซอร์เวย์ Kill leader with 4. Survey epic. Just above Easy Flash, actually. Yeah, nice. Perfect
Perfect timing there from our observers to show the awesome rat spot in the lava. But we were kind of talking เขา about ไม่ this เสียเลยอ่ะ the seer. He's going to be popping that heartbeat sensor to try and work out where this legend is, right? So Feiju is going to be letting them know that there is someone nearby. And honestly, it's not even going to be an awesome rat spot for that much longer because the ดู circle กู is เพน่าก็น่าจะมาดีอยู่เพราะว่าอยู่ very ตึ hard กแตก south, which means Easy Flash, MDY White, everyone really up there is going to have to move their way down to อ๋อ the ซ้ำได้ปะ market place that Pricey is โอ้ย in. มาแล้ววะ You've got Dugu Play sitting on like that building that is at the edge of the พอ bridge. เป็นแข่งนี่แมงมุมต้องแคบจัด Kind เลย of นะ where we're going to end. เขาไปอ้อมบ้านล้อมบ้านเขาไม่ได้นะมันแบบ He's going to have a big fight in just a moment. There's an EMP มันโดนข้างนอกยิง out. อะ So เฮ้ยเขานั่งเฮียใครเขานั่งอยู่นะ that, Up against Chambers. Emmanuel. yeah, their เขานั่งอยู่นะ teammate as well is going to be pushing their way in on top of him. It's เฮ้ยเขาติ๊กใหญ่แล้วเขารู้แล้วเพื่อน North side just trying to hold Outside. tight here. ยิงดิ They might be able to come on top of this kill. There is a duo sitting outside. They've been spotted, though. Some of them going down now as well. EXO have been very clean so far in pushing this out, but other teams are thinking about it too. Seer Ultimates coming down from the north side. SRY are looking to finish off this. And is this yet again EXO biting off more than they can chew? Oh, I think it absolutely is. Killer Poles, I'd be really surprised if he gets out of this one alive. Quick armor swap. Keeps himself healthy. He goes for another. Gets up and over the top. Good ไม่ได้ movement ไม่ได้ here from เกมนี้ Killer ต้องดี Poles. เกมนี้ต้องดี And somehow, he's going to get out of that one alive, at least as an individual. But EXO certainly will not be getting any more members back up. He's going to have to try to rat it out here. It's still a very busy MDY side. บินลงมาอีก He has just gotten out Ow. of the majority of that engagement. You are going to be seeing Emmanuel really Oi, in the Killer thick Poles of ได้หมด things ปะนะ against MDY. SRY as well. I think they've just gone down. Emmanuel does Man. eventually drop. Hermagerd up into the middle of the market. I'm going to take the fight to truth. There's multiple fights happening all over this final circle, and none of them Yeah. look fun. ว่าสันออกไปสร้างเสาทีนี่คือ Why they need to get Feiju back up. จะตายที Hermagerd at the top here. เอาละเพื่อนเป็นหน้าที่เพื่อน Looks like they're fighting for market, right? Of course, market, when you see one of these fragment west zones, it very Oh, often bad. ends up around either market or just north of it. So, of course, teams are setting up all of their Watson defenses over here. MDY, they did finally manage to finish off EXO. And they managed to get Feiju back up as well. So they are on track to have an absolutely ridiculous game if they can take out the dub here. ดูกูเพได้เปรียบจัดเลย If being เพราะ the ฝั่งนู้นแม่ง opposite word, because คน there's still น้อย quite a few really solid teams here. คน I mean, เขา I think มาจากฝั่งนี้ positioning หมดไง for Truth is pretty good. Dugu play as well. They've been really keeping their heads down. So I think in terms of what they've got available to them, there's probably a lot to play with in terms of the meds. Ammo is looking a little bit dry on them as I just cycle through the list, but hopefully a few nades as well in the back pocket. Either way, we're in the eye of the storm now. We've seen a lot of fighting. It's Yeah. slowed down a little bit. As this Yeah. ring starts to push its way forward, that's where it's going to pick back up again. Yeah, you can see there, I Kill Only Noob, 0 heavy. Moonlight Tears, his compatriot there has 1 clip left. So they've got obviously 0 heavy to share around. A couple of loot boxes would do them a world of good. And of course, you มันไม่ just พีกเหรอวะ start seeing those Seer ทำไม ultimates. ที่นี่เขาไม่พีกวะ Where everyone, ตรงกลางก็มี Yeah. there's no Yeah, fog ตรงกลาง of ก็มี war in Apex Legends. อะไรไม่ค่อยพีเลย Probably not. โอ้ตาย And Mà đâu thế? very nice couple of shots initially. โอ้โหเฮียฟรีจัด Still no knock. Absolutely obscene. At least not from him. There are knocks coming through onto the team that he is shooting at, but for Truth, they haven't really been able to Dugu getน่าจะ too much top out of that. Just the 1 kill onto Mobius. เขาใส่กันเองหมดเลย Either way, รอแจมอย่างเดียว still looking fairly healthy. And just playing as much as they can with that zone. They've got the castle walls up here as well. Putting down the fences. Trying to make life as difficult as possible for anyone heading in Hẹp their nào, Hẹp. direction. ขยับหน้ามาเนี่ยดูดิด้านนอกอ๋อมี 2 ทีม 5 squads left alive, 3 within market, and you can see the 2 that have got their pylons set up down the bottom here. That's MDY to the left and Dugu play. อุ้ยโดนนะเนี่ย MDY ขึ้นไปเช่นนั้นโดนนะเนี่ย I will say, Ơ, Dugu nhưng play, hủa? even though they've got 3 members here, มันเป็นสโลปเดินขึ้นไปได้เนี่ยแล้วมันโผล่แต่หัวเนี่ย เอาเพื่อนต้องเอาแล้ว zero ammo in the flat line. And now he's also 10 kill got วะ zero 10 kill วะ ammo in his R301. He's going to have to get in เขาดรอปลงหลังวะเนี่ย there and get his punch on because he has literally got no ammo. And that's going to be really great news for everyone Oh, else. oh, Truth oh. Esports pushing their way Oh. forward. Going to have one less player to worry Oh. about. But now they've only got Oh. one player Oh. to Oh. worry about. It's Oh. Mitsuru Sama trying to keep himself alive and healing Oh. him up.
Can't get any messes out there. Truth down. Hermagod down. It is just the 3 members. I'm still watching I Kill Only Noob using his melee tool to try to win the fight. It's 3-on-3 against MDY White. He's punching them, but it's not enough. MDY White will walk away with the victory, and you've got to imagine what a difference some bloody ammo could have ก็ done there for เสารวมบัง Duke เกอร์ใหญ่ใช่ครับเดี๋ยวนี้เขาเรียกกันประมาณนี้ I mean, bloody's the right word. He was almost getting his knuckles อัน bloody. นี้ไม่มีโล่ครับแค่รอเวลา He did have the Watson heirloom, so you know, as you said, he's มา still สั่นบัฟมาเหรอ whacking มาสาม away เดือน with จัง it there. บัฟปะวะ 36 เสาเนี่ย Man, ก็ไม่ได้บัฟนะ I think the really แต่มันหลายตัวไง that really struck me there though. รู้หลาย was ตัวมัน MD White just being nice and patient, right? They were holding back. The other teams were absolutely having to get into the thick of it. MDY holding back on the southern side there, and then pushing in right at the end to just clean up the rest. แต้มเป็นไงบ้าง fantastically โห played by them. ไอ้เฮียนี่ก็ยังก่ออยู่เนาะไอ้เฮีย kills วาเลียน in อ่ะ that game. คือเกมเมื่อกี้มันไม่มีแต้มเลยนะ Kinda nuts. And with that ศูนย์ on แต้ the มเลย back อะ of it, you know, that's going to be a ไม่พุ่ง 27 เหรอ point game for them. So, you know, we said it was a big if, but they did get there. And ไม่ that's พุ่ง just เพราะ gonna ว่า catapult ทีม them ล่าง up the ทีมล่าง standings. แชมป์ไงเมื่อกี้ Yeah, not quite. คือมันก็จะอยู่ 51 แต้มเท่าเดิมนะ Still in striking distance. ใช่ใช่ แสดงว่ามันหยุดไปกี่เกมนะ We 2 เกม sort เหรอ of talked about Game- a lot of their close เกมเมื่อกี้ competitors, มัน their competitors not having a ออก good game 16 อะ alongside them. Valiant did เกม not ก่ go อน up ก็ any ออกเท่าไหร่ points. อ่ะ Free agents เกม went ก่อน up ออก 2. Moist ออกที่เท่าไหร่ Esports เนี่ย barely went up at all. ออกแต้ม So, in a lot of cases, actually, we haven't really ที่ changed ว่า the scoreboard up all มอย that much. The only difference MDY being White เนี่ย obviously ขึ้นมาแล้ว MDY White แชมป์เมื่อ have กี้ rocketed their way up into ที่ third. ลอยไว้แม่ง15 คิว Overtaken Moist Esports by 1 point with 1 game to go. So still a lot to obviously play for in this final game, but opportunity starting to slip by the wayside for Yeah. a couple of these teams. วา With เลียน Esports, it really seemed like they were under the pump for a lot of this game. They had a big rotation to make. It's impressive to see เก them มนี้ get ได้ quite เอ็กโซได้เท่าไหร่ late in the เอ็กโซ game. ได้ Exo Clan, แต้ม you know, another one to touch on as we see their Don't replay here of the wipe that they got onto Team Up. Just again, not ตาม really ยาก finding the success that you'd be ต้อง normally แชมป์บวกกับ associated 15 with คิว that อ่ะ roster. ถึงจะขึ้นท็อป 3 Overall for today, I อื mean, มอืม they're out of the discussion and they're not getting back into it today. Yeah, it's been You pretty do it, tough buddy. for some of these Mm. teams who, you know, we just would have expected a lot more of them. And it look, you know, it's only the first day, right? I mean, there's still plenty of days of play left for these teams to make up any deficits that they might be, you know, Yes, walking hey, out them of move. today with. Yeah. But look, เอ้ยทะลุเสาเลยอะ Moist โอ้ย was ยืด pretty well. ดูช็อตนานเลยดิ Of course, โอ้ช็อตแบบ amazingly, 3 วิอ่ะ you know, free agents solid and with a big ทีเคสามนัดอ่ะ points, ยังไม่หาย you ช็อ have ต to เลย imagine MDY White are going to jump very significantly up there. They were, I think, in 14th place before coming into round 5. So with the 27 points on top of that, I dare say they're going to be in probably the top 5 now. MDY White, Yes. they're in third. Nice. Yeah. So, yeah, big jump from them, I guess. We can take a look at the placement timeline here and really, I guess, highlight where things have gone wrong. Obviously, you can see Valiant, you know, down toward the back end here. You can see Moist Esports out toward the back end. Free agents toward the back end, all really struggling. And that's why not a whole lot of moving and shaking has gone on toward the top of the scoreboard. But when MDY White can bring up a big performance, they can definitely jump their way up. You know, They Were United didn't get too much done there either, so still 5th place for them. Hermagod, SRY, they survived late. But, you know, even though they've been getting some fairly consistent placements, these guys, I mean, it just doesn't seem like the kills are being converted. It's sort of lacking, right? There's this big drop from the top 5 to, you know, maybe 6th and 7th, where, like, the top 5 are sitting well above 20 kill points. Hermagod and SRY in 6th and 7th, respectively, sitting on 14 and 8. So placements have been good from those two teams, but converting kill points hasn't quite been. And it's normally the other way around. Normally you see teams get a lot of kill points, some lacking in the placements. But it seems like these teams at the very least have sort of flipped that one on its head. Yeah, they're in the bottom 5 for kills, so it's almost like the Lightning Unicorn of old, I guess. Probably only one of the only successful teams in kind of Apex South history to really be a placement point heavy team. Indeed. All right. Well, we've got one game left to go, and that is where things are sitting for the moment. Still anybody's game in this lobby. We'll have to wait and see, obviously, how it's all going to play out, but it will be on World's Edge, so don't go too far away. We'll take a quick break, but jump into it in just a sec.
มีโฆษณาป่ะพอผมกดโฆษณาให้แล้วมันมีโฆษณาป่ะตอนดูน่าจะไม่มีเนาะถ้าไม่มีผมได้กดอีกเวลาตอนดูเกมต่อเนื่องมันจะได้ไม่มีโฆษณาขั้นนะเอาเอ็กโซ15เลย เดี๋ยวผมกดโฆษณาอีกรอบนึงนะจะได้แบบว่าตอนดูจะได้ต่อเนื่องจะได้ไม่มีโฆษณาเพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้มันก็ต้องนับถอยหลังแข่งแล้วจะได้ต่อเนื่องไงเวลาดูจะได้ต่อเนื่องไปG'day, welcome back. It's time for the final game of ALGS APAC South Day 1. Definitely not the final game of ALGS APAC South. That would be very sad. But Day 1, it's a half day today. We've only got the one lobby to touch on, and we are into Game 6. Things are still a bit spicy, though, Gino. Lots of teams that can still take the cake. Gotta say, though, Valiant, the front runners, looking pretty good to hang on. Yeah, did they get... I feel like they were 51 at the end of Game 4, if I'm not crazy, right? So yes, they did not get a point last. Yeah. So they've picked up nothing in Game 5, and really just off the back of that one giant game in Game 1, have managed to still be the front runners. So kind of crazy there. That's they're really managing to stay on top. Yeah, all right. Well, Watson's certainly been a talking point today. We've seen a lot more of it than we have in previous ALGS seasons. We'll talk about the top 2 Watson players in this graphic, Player K and Mexus, both having found 10 kills apiece. But, I mean, there's a big damage difference there for Player K over Mexus. And obviously for Valiant, they've been a very successful team. You'll see them at the top of the scoreboard right here, 51 points. This is how we're looking going into the final game of the day. They've got that 8-point gap over Free Agents, 10 over MDY White, and 11 over Moist. So I think it's any one of those 4 teams that could potentially walk away with the win in this game. It's not to say it's impossible for anyone below that, but it would need to start being a pretty big game to make that happen. Yeah, and it makes a big difference, right? Whether you're in those top couple of spots, like once you go far enough down the leaderboard, you're only grabbing kind of 1 point per placement, but up at the top, you're grabbing like 2 or 3. So, you really want to be on the top of the standings to get a good start here, to split one in year 3. We're looking at teams like Moist, who, they're currently sitting at 4th, but only a couple of points behind. A couple of points in this last game could make a very big difference in where they sit at the end. Indeed. Obviously, for Valiant, I think at this point, it's just about trying to get every single point that they can. Even 1, 2, 3 points, as you say, could be all that they really need to hang on, especially if it's like the last game. If all those top teams get knocked out pretty early on in the piece, then maybe the job will be done for them already. But we're here for game number 6.
and we'll see whether or เกม not สุดท้ายครับผม beat Valiant to the punch tonight, or if Valiant have already done enough and they're going to be able to hang on to that top spot. Certainly been looking good for them. If I had to sort of hedge my bets, I'm probably putting them with Valiant. I think they have slowed down as the day has gone on, but it doesn't really seem like anyone else has significantly chased them. Yeah, well, that might be that difference between World's Edge and Stormpoint, right? I mean, you know, we were always trying to figure that out last season. It was, you know, Dark Zero, who were amazing at World's Edge, and then it was the second place team, Sutraiku, at times, that were really good at Stormpoint. And you saw them sort of trade blows across those two maps, and they certainly would get, you know, bulk of their points in sort of one versus the other. So maybe that's what we're seeing from Valiant here, with a great start off at Stormpoint, and then really tapering off when we get into the older map in the competitive rotation. Yeah, I mean, something that we probably do need to think about going into next week and the following weeks is which teams have performed well on what maps. I think that's always an interesting statistic to look at in Battle Royales. Circle has popped, and it's pretty standard. Center of it is pretty much over the top of Fragment East, if that gives you an idea. Most of you will be familiar with this kind of a circle. A lot of teams quite happy with that one. Again, I do want to touch on no beacon in Lava Siphon. No beacon in Lava Siphon. I'm interested to see whether or not Moist will make that same early rotate that he did into the Ghost Town area. They are definitely going to. As you said that, I was วง mousing แม่ง over them and they pinged คล้ายๆเนี่ยประมาณ exactly 2-3 what เกม we were 2 เกม talking แล้ว about in Ghost Town. ขึ้นมาด้านบน So ต they ลอด will เลยอะ definitely be going there. But, you know, who else is going to be joining them there, right? I mean, there's, you know, there's no beacon in Geyser, MDY, who are a duo. Would they really want to contest for that? You never know. But other teams rotating through there might be looking for that as well. It is one of those kind of halfway houses that you sometimes see teams pick up if the beacon, of course, doesn't spawn there. Because if you guys don't know, you know, it's not a 100% chance, right? That the beacons are somewhat random around the map. There's different chances for them to spawn at the different POIs. Sometimes it doesn't go your way. Northside Esports not looking so crash hot. Emil just honestly playing the statue game. Red light, green light, that's what it's called. But there's no one actually coming in his direction, at least at the moment. You do have a bit of a rotation coming into T-Mop from Thermal Station that might well run into him and very quickly clean him up. He hasn't been spotted though, so he'll be alright. EXO is another one of those teams that would really love to have a good game to close things out here. I think they've probably not displayed their best foot forward today so ถือว่า far. ทำดีถือว่าทำดีนะ And they're probably not going to be able to do so. They don't have any opportunities left. So at the very least, close the day strong, bump yourself up a couple placement points, get some of those overall season points in your back pocket, and focus in on next week. Team up making the rotation through Harvest. A couple of teams having a ping at them. There's the one member of Northside Esports left alive. You can see here Emil. ทำไมน้องชายเหลือคนเดียว He's just having a look at EXO, who are เกิดอะไรขึ้นพี่เบิร์ด on the hill there. โดนใส่เหรอ They're โดนลงใส่เหรอ team up as they were going up that Emil's taking the balloon. fight. Okay, He's literally that's taking the fight. That's Oh. pretty ambitious of him. Is the You know, word I would use. I think there's a little bit of a it's game หายแล้ว six. แต้มกำลังมาเลยน้องชาย I just want to get this over and done with. So it's a point in the back pocket of EXO, which is nice, I suppose. And it does provide the window for team up. เอ็กโซต้องไล่ไถ่แล้ว as อันเนี้ย well. So they คอมแบบว่าไล่ไถ่ 100% a แล้ว little bit there, and then they use the Skyward Dive instead to head east and head in towards. Interestingly, a lot of teams have actually read this as a Geyser circle, have they? No, might just be Moist. Might just be Moist getting stopped there. Because Dewa, you can see there, you know, MDY overlook where frankly you should be right now. But there's actually 3 or 4 teams clustered Yeah, I around know. Geyser. And I wonder, a couple of them have the info, so I'm sure they'll make it out of there eventually. But I just wonder if Moist, who never made it all the way up to that beacon, you know, if they're thinking,
that there's all these other teams here, so they've got the circle, and that's where we need to play from. Because sometimes you've just got to take that read off the other teams around. แต่ว่าตานี้น่าจะจบหลังเลย Stinky V and Red Bull were in a bit of an engagement over at Geyser, and I think that's kind of brought Moist over. จบตรงแทงน้ำ and sort of thought, all right, well, instead of rotating our way up to get the beacon info, let's try to get a third party here and see ที่ไหนที่ไหนวะ pick up a couple of extra points on the way through. Hasn't really worked out in their favor because no knocks actually came through in that initial engagement. And now Moist is almost sort of stuck in the Geyser here. As you say, they don't have the info on where that next circle is going to go. So they're going to have a bit of a rude awakening when they do get that one through. Boogie Borders just outside of Fragment right now. Do they know? No! Golden Sage are on the other side of them. They're lining them up for a 3-2-1 right now. They don't manage to grab a down though, but completely routed. Golden Sage on the back of this are in a fantastic spot to end Boogie Borders' run very early here in Game 6. Yeah, GPay is pushing forward really ferociously. He's got a massive in the back pocket there. Now, and so the flat line does come out, but โอ้แล้วมันใส่โอ้โห Golden Sage แล้วมันใส่ต่อไง taking this fight, and obviously it's going to imagine แล้วเขาโมว่า back off as much as they can. They เฮ้ยเห็นไหมน่ะ have enough time to reset. ตายนะว่าสามตายนะ Raki out. Oh, they put so much damage in onto Mobius. Raki also, by the way, ไปนานนี้ก็โดนเตอร์ต่ออีก one shot off of that little bit of a skirmish. So both teams again disengaging from one another. Like not even one shot, like actually one hell. ยากครับมือเฮียนี่ You know, because he was under. โอ้ดูของแต่งแม่งไม่มีเลยกูไม่แปลกใจเลย And the other teammates, they kind of made it to safety under the bridge. รอดแล้ว He was so low that he had to just take. แต่ถ้าไฟต่อโดนเติร์ดแน่ and then just has enough movement basically to get him out of that, and they can reset. มันแยกตัวจากไอ้ที่นี่ใช่ไหมไอ้เนี่ยไอ้ฟอสซี่ so not able to fortify the ไอ้ bridge immediately, ไอ้ but แว็กซี่ they do เพราะว่ามันอยู่ด้วยกันนะ just make it out there. ฟัสซี่โวซี่ใช่ปะ Assuming that ใช่ Golden Sage are probably ใช่ gonna ใช่มันตอนแรก still มันอยู่ force ตัว that เลกูด้วยกันไง fight ที่ไป at แข่งกับ some โว point. But we'll move back over to Moist Esports. กูเลดเอลโวซี่แล้วก็ฟัสซี่ Geyser, as you can see, and they've got แล้วก็อีกทีมนึงก็จะเป็นจาโร่แทนจาโร่เอ็มตี้ไพรซี่แต่ตอนนี้ไพรซี่มาเล่นให้บุกี้แล้วก็เอาใครเข้าไปแทนอะโวซี่เข้าไปแทน I mean, it doesn't look like they're under too much pressure, but I'm just a little bit concerned about what อุ้ย this is going to mean ใครตายอะ on down the track. Hermagerd ตีบิ๊ก does ซี่ just get eliminated. ที่บิ๊กซี่ Looks ตาย to be what's the Raki คืออะไรวะ ไอ้เฮียนี่เหลือคนเดียวเหลือสองคนอะ โดนนั่นไถหลังไง ที่เดิมอะ ก็โดนเติร์ดตายไม่แล้วไอ้เฮอร์มาก็มาเกี่ยวอะไรด้วยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะปกติแรกที่โดนยิงแล้วถอยเข้าแถวสเตชันโอ้โหนี่เนี่ยไอ้ซาวายวันนี้แม่ง ทองว่ะ ดูดีนะเนี่ยไอ้ซาวาย Yeah, Price is thinking about it. คิวมันไม่ได้เยอะคิวมันมีแค่8คิวอะแต่ว่ามันท็อป7อะตอนนั้น32แต้มถ้าเกมนี้ทำดีๆมันขึ้นท็อป2ได้เลยนะ Very good at placing highly, but not necessarily grabbing the kills. ทำให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้อะแต้ม Give you a lot of damage, but won't necessarily secure you the KP. ยิ่งได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี Up pretty early here in Ghost Town, and I mean, as far as where the ring is going to shift, just trying to see if we can get some info on that. อุ้ยตัวอะไรอะ Hard to get it because okay, it's going over towards Overlook. Yeah, it is. It is going away from. So even the Variant นั่งนิ่งเลยอะ will completely cut out Ghost Town. So เอาเว้ยใครจะกินเว้ยเอาเว้ย a while, but they will have to move. It's yeah, I think it's going to be once again Valiant. They're sitting in the same spot they were actually last time. It felt like a little bit unfortunate the way they kind of went out last time. We had ยังไม่พีคเลยอะวาเลียนอะ perhaps they can learn from their mistakes this time. And the True Esports to the north of them. Hopefully this time they can keep up the all three of their members and have a bit of a more successful push. Yeah, I mean, the interesting thing about this circle in comparison to the last circle we had was, at least in this case, it's a lot harder for teams to get zone info when they're already in Overlook. So they're not, I guess, 100% sure that this is where the zone is going to be going. They're making that educated guess, as opposed to the previous game where, for a couple of teams, they were able to scan that beacon at Overlook and really know that where they were going was the correct place to be. But it looks like most are, reading the circle shift pretty well anyway. ทำไมมันขึ้นมา 88% วะ Same kind of rotation coming in from Truth. It's อะไรวะ interesting to แบตจะหมดมั้ง they have แบตปืนจะหมดอย่างเงี้ยเหรอ path in this kind of a zone where they come from Skyhook ไม่รู้เหมือนกัน on the northern side of the map. แล้วขึ้นมาใช้ X2 อยู่ Climatizer, พวก EXO ปืน making the พว same กคุณ movement. 1-2อะ I mean, I don't know if we can get
footage of the map here, but Moist have made their way. Or แต่แบตหมดนะอย่าถือบ่อยนะ because you can watch เก็บ EXO บ้าง making their rotation right now, but Moist are making a rotation through the tunnel. ว่ะเราลืมเรื่องนี้เลยว่ะเล่นเกมเฮียนี่มา3 ปีแล้ว มันมีรายละเอียดบอกเยอะอยู่แต่เราไม่ได้สนใจไง อ๋อที่ยิงไม่โดนนี่คือแบตหมดใช่ ดิไม่ตรงกันเลย I mean, they're not even on the map here. เอ็กโซข้างหลังเมื่อกี้มีคนนะ Yeah, they're in บินออกมาแล้ว landslide. So they might eventually make their way up to boogie borders. อ๋อเต้ฟุตซี่ไปเอาเพื่อนลงมาแล้วไปเอาลักกี้ลงมา But yeah, we should note the boogie borders have managed to grab their, extra man back. So they did finally grab that banner. เอ็กโซเล่นแผนเดิมเลยอ่ะขอบวงเลยอ่ะแล้วเขาก็เมื่อกี้เขาตายตรงหน้าถ้ำ to bring เกม4 their third member back in. So they're currently doing their crafting, and I think actually this will work out pretty nicely for the. โอ้ข้างในแน่ป่ะรอบนี้ they'll be able to craft and move ใช่ on. ข้างในยังไงข้างใน Probably leave that for Moist to make their way in. ตรงแทงน้ำอ่ะแทงแรกๆอ่ะแทง2 แทงติดกันอ่ะAnd I think they're probably kicking themselves once they start seeing these circles. เอาแล้วผมต้องใส่แล้วเอาเยลักกี้แตกแล้วเอ้ยเจอตีไทยยิงวะเนี่ยใช่ป่ะใช่เอาไม่หน่อยเว้ยเอาไม่หน่อยเว้ย Well, this is essentially why we're having a look at EXO there, because they've got their sights set on Dugu Play, who's on the edge of the zone. They're kind of gatekeeping. They must have some sort of the craft is being used. Yeah, they are. They're actually pinging. เขากำลังยิงกันทางเลยอ๋อตัดภาพนี้ But now they have to worry about behind them. มาตั้งเครื่องไม่ทันแน่เลยตรงเนี้ย Up here, who are trying to hold that position, the what holding in the last overlook, so much less success. ลงมาตั้งเครื่องไม่ทันเนี่ย Sorry for Stinky Beat, they've done it a little bit too early there. There's still teams that can get the high ground over them, fire some shots in that direction, and they pretty much just get farmed up there. เรายังไม่มีคนเล่นหวานเจี๊ยบ Another team will join the fray in Overlook. That was Golden Sage. นี่ขนาดเข้าวงอย่างงี้แม่งยังทันนะ Valcolting their way in. เพราะตรงนี้มันโดนบ้านยิงมาเยอะไง Not exactly the แล้ว greatest ขวาก็ cover, มี but คน it gives อะไร you เงี้ย something ก็ to มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อย see your ultimate down as ล well. งล่างอะดิด้านล่างดีนะ GQ's right on top of ด้านล่างไอ้เนี่ยดี silos. สงสัยมันต้องเช็คก่อนมั้ง Crypto. So that's allowing them lộn phảiล่างà? to get a lot of information as โค well ตรดี as เลย just pop the EMPs อ้าวไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย on top of that team. ขี่หัวก็เฉยเลย อยู่ตอนแรก วงออกว่ะ เอ้ยพวกนั้นลงไปหมดแล้วมั้ง as well, who are in one of the other buildings in Overlook just to ลงไป the ด้านล่างหมดแล้ว north. ด้านล่างอ่ะโอเคเลยอ่ะ In the มัน big แง้ม rotunda, ยาก you've got free agents who are, of course, having a decent day and looking to really ก็มาเร็ว capitalize เนี่ย and แม่ง push ลงเรือ themselves ที up นู่น even อ่ะ further here. มานี่เฉยเลยทันได้ไงวะแต่เห็นมันตั้งแต่วงแรกๆแล้ว Very interested to see how this one's going to play out because still a lot of teams actually making their rotation in. ยังไม่มีของปั๊มแล้วมันไหนเฮียมอเบียดอ่ะ Very busy in Overlook, but still got 16 teams. It's been a crazy day. Obviously, this meta really พี่โอซี่ทำไมไม่มีเลือดวะ very different play style. Moist ระวัง Esports, this is going to be a เพราะว่า scary ล่าสุดที่เห็นคือมันอยู่มันจมวงอยู่ไง Jara, they're all tagged up in terms of the ไอ้เฮียมอยทำไม education มัน they've อยู่ got มันมา for โผล่ field, นี่ but มันทำไมมันไม่เข้าวงหนึ่งวะ this is not going to be fun landing very low. ตั้งเครื่อง And ตั้งเครื่อง instantly you can hear some shots headed in their ตั้ง direction. เครื่อง EXO are right behind them, hot on their heels. I mean, this is ตั้งเครื่อง very bad if you're a Moist Esports อ่า fan. หลังมา Yeah, we had เราเห็นเลือดแล้วมึง well trying to ping them with his missile swarm. Dugu plays that in. Dugu play Yeah, goes yeah. right next to Oh, him. yeah. I don't think that's going to be Oh. a good spot for Dugu play. Did They I, must did have been I? on the other side of the rock. Perhaps didn't use. อ้าว Valkyries น็อกสองเลย to อ้าว stand there บันไลแล้วนี่ to realize that there ค were นไทยหันมาใส่กันเองซะแล้ว underneath them. So โอ้ Moist อ้าว they managed เกม to เมื่อกี้กำลัง survive ดี and เลยขึ้นท็อป Dugu 10 play แล้ว completely wiped out. Most of those kills though do Ui, go over the way of EXOอย่า EXO, พึ่ง who lost a player in that meanwhile. Dexter ไม่ได้เกมนี้มึงต้องแต้มต้อง ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย That actually probably is good news for Moist that EXO's not pushing their way in Yeah. because they have got Ui, other problems chip hại to deal lắm. with. ไม่เห็นเลือดหมดแล้วไอ้สัตว์ Opposite side of this engagement, and Moist have no flesh heals really to play with at all. Waltzy has been on that amount of HP for pretty much this entire fight. MT Jaro, they มัน haven't ไม่ได้ gone บีบ up เข้าไป either, ด้านใน so ว่ะ they've พี่ run out of ไม่ syringes. บีบออกด้านน Run อก out of ว่ะ it. ออกข้างนอก They may be ไอ้ able ชุบ to get ไอ้ some off the ชุบ box. ชุบทันทีชุบทันทีWell, presented. เลยฉันได้ They กิน get another down onto EXO, but it doesn't look like they're going to push it. They จะ keep ตีไทยอยู่นี้หมดเลย2ตีเอ้ย But I guess they're a เฮ้ย little เพื่อน bit worried about เอาไป Emmanuel. คุยกันหน่อย On the คุยกันหน่อย side, you can see Dexter having to use a Phoenix kit ต้องบินเข้าแน่ currently. ใช่ใช่ใช่ Okay. Yeah, this is a really interesting fight because all these teams are, I feel like, under a lot of pressure. วาเลียนน่าจะได้เล่นนะเนี่ยเกมเนี้ย Meds,
EXO because they're on the outside edge of this ถ้ามาเรียนได้เล่นก็คือยังไงก็ ring. น่าจะ Probably are โอ้ย feeling เกม a พว little ก bit ออกแล้ว less of that เฮ้ยอย่าพึ่ง pressure than the other อย่าพึ่ง two. ดิ But now some shots starting to go back into A flow. ไอ้เหี้ย EXO. So it's still not looking too much fun for any of those teams on the แม่ง side. ออกโคตรเร็วเลยเหี้ย ไม่ให้กูลุ้นซะหน่อยเหรอ Yeah, they really need to get out of there as soon as they can. The Valkyrie ultimate's going to need to be used, but I don't know if there's going to be any fantastic spots to use them from. I guess that's one of the other things that changes with no Gibraltars in the lobby, right? Is that you don't have the bubble upon the landing, so you have to be a lot more แต้มแม่งออกแล้ว a lot more safe, really. แต้มแม่งออกแล้วไอ้เหี้ย อ๋อสปอยดูเดี๋ยว Speaking of which, I've just seen Emmanuel absolutely send it into the center of the zone and land. อ้าว All the 25 สกอร์เลยเด้อ and they're just about to die. We'll see that pop up in the kill feed. โอ้ยถ้ามี อ้าว ถ้ามี หายแล้ว Top of that มีกระสุน tower, the tower นั่น of เลย อ้าว power, we might call it มานูเอล that, แตก because แล้ว now the ring has pushed its way in. It's a สวยแล้ว much more สวยแล้ว viable spot to play from when teams are not up on these high ground rocks around you, able to get shots on in. You're the one dictating the way that the peaks ไอ้ are เหี้ย occurring. ฝั่ง And, ทรูดอะ obviously โคตร that's ดี working เลย out quite nicely for เพราะไม่มี them ใครอยู่หลังละ at the moment. นี่ไงตีนี่กำลังบิน Okay, เข้าหลัง a นะ lot of fights are about to go down. There's so many teams. Golden Sage, GQ, as we can see here. ไม่มีบินแล้วเหรอ On the southeast รอบแล้ว side, we're going to have to start เอาชิบ pushing หายแล้วไม่ up คุยกัน DY. They're the ones in the power position. Oh my lordy! I've just seen Liquid do a 200 spray there with a flat line. นิ่งไว้ They นิ่ง just ไว้ have พ such น a ม fantastic โอ้ position. โหแล้วดูดิวงจบทรูดอะ Into the meanwhile, EXO up in the อ๋อ other ดี side. อยู่แต่ They're trying to deal with SRY. They're trying to deal with หายไป a สี่ที่ bunch เขา of ฮอตไอ้สัตว์อ้าวเฮียใครเนี่ย MDY White are going to absolutely เฮียกล่องโหลดไปข้างล่างด้วยไอ้สัตว์ his team under them. I guess that was free agents. ใครแต่ว่าฟรีเอเจนต์ ไม่เป็นไร หมอยยิงเอ็กโซน็อกเฮ้ยหมอยยังรอดอีกเหรอ DY White gonna play up. 9 ดาเมจโอ้ย Get that res. 100 ดาเมจ Sure they'll be able to. RWD Oh, is that'll be hard. farming. It's Shardy over the top. That's done so much damage with that ไอ้ car. เฮียบ้านใครเลยเคลียร์กันแท้ And in fact, they're just going ทำ to อย่าง be นั้นทำไมวะ loot boxes for RWD. To work 100 with. pump was pretty sweet, but yeah, they couldn't find the armor swaps there. You saw Feiju looking for it, โอ้ but honestly, it was going to be pretty tough either way. I think with RWD 30 fully แต้ม stacked มาเลย at 28 that point. Look, they're not going to be completely เนี่ย sad ดูดิ about that. I think แม่ง they โคตรดี will อะ get ที่โคตรดีอะ 5 kills เฮียแชมป์แล้วอย่างงี้ which means ที่มาขนาดนี้ต้องแชมป์แล้ว couple of placement points there. Okay, the tower is not going to be in the final circle, so this will be a Pin littleดูดิ bit ปีนเล่น different เนื้อ to ได้ขนาด last นั้น time. This one's actually แต่ going อย่า to น็อกมา favor a team like Truth Esports, who are น็อก sitting นี่ก็ on ส the วย north แตกเลย and can very much just hold the rocks. You can see they're just trailing shots into the rest of the team Oh. here. เหลือกิโลโพคนเดียวอ่ะ Yeah, I mean, Well, the Truth will be very happy with this. They Oh my God. obviously have to come down from the north. Zones headed in their direction. It makes their life a little easier than the อ้าว last อ้าว zone จับ that จับ they จ้อง had นะชิบหายแล้ว Overlook. 505 were the winners of that, and once again, เพราะมันต้องไปเล่นหลังนั้นไง pretty deep run. We can see them here on our screens. Full health. เราต้องผ่านไอ้เหี้ยนี่ไปก่อน Quite full shields at the moment, but they will be fine. They've got an alternator pylon to work with. Ui. Top Ui. themselves up. They were united, having now come ไอ้หมอย off มันไปเล่น of ตรงไหน the วะ tower. ใต้บ้านเหรอ Unfortunately, lost a couple of members. It's on to Bastion to get those reses. Seems จะ like ตายแล้วเหรอ he has got a brief moment of respite to be able to do so. Another team flying up into the air as we speak. SRY you saw with that Valk ultimate looking for places to land. อยู่ใน there. บ้านไอ้เฮีย Opted to go ไอ้รถ straight บ้าน out toward the western Ui, side lốt. of the zone. And have landed actually in the zone. They're going to tap an over and they've been hit by a โอ้ Valk ultimate. กิน This is ครึ่ง not แมป good for them กิน at all. ครึ่ง Truth ครึ่ง Esports วงละ really ทรูด chill. อะ Yeah, Just nuts. relaxed. Has very much got his reticle drawn onto SRY, who you can see it just hiding behind the tiniest little bit of cover there. Trying to hide from the Damn it. sniper master himself. At least they've got the pylon up, or at least for a second before this car gets rid of it. So they're safe from grenades just for a second. 6 squads left. Moist actually probably the closest to โอ้ the โห center วงแบบ of this ปา final เคนจัด circle จัด here, No but beds. yeah, they're also in a pressure ban. ถ้าเคลียร์ Yeah, ด้านข้างแล้ว so เดิน they're ข้าง right กำแพง next ไป to เนี่ย their จบเลย pylon, right? I think it's already out of shield buffs because they're ข้าง not กำแพง getting นั่นคือวงจบ shields ตรงนั้นไง replenished at the moment. However, as you say, เนี่ย it's Valiant. almost like they're sitting on white armor in some spaces, in some instances, Yeah. because they are so low. น่าจะยังไงก็ที่หนึ่งแล้วแหละ I mean, they have
purple shields, but they have หมายถึง no ว่า flash แต้ม shields แต้มรวม at อะ all, นะ and Waltzy is basically a one shot. เพราะว่าแต้มมันยังไม่มีใครแซงมันเลยแล้วซึ่งเกมท้ายแม่งก็เสือก They have อยู่ยัน shield วง bans ท้ายด้วย themselves, ที่6มี but they have ติ no ดไม้ติด stages มือ of ต่ำๆก็ ดูเลื่อนมันดิเลื่อนมันยังไม่ได้เติมเลยอ่ะเฮ้ยโวลซี่อ่ะ Uh, Yeah, so they've really been but you're able to making squat him it. as They an- just are trying to keep their heads down as much as Bad man, possible and let all of these other teams fight. The issue is, of course, Valiant is still in this game. So if anyone was to take over Valiant at the moment, it would probably be Moist. But for the fact that Valiant is now starting to farm placement points, and it looks like they're about to farm some kill points here as well. They are feeling confident. ไอ้เหี้ยนี่ Take the top of the ไอ้เหี้ยทำไมไม่ห้ามเพื่อนล่ะเฮ้ย soon. โอ้โห Tanner low. นี่ข้อเสียของการเล่นเซียคือมันต้องห้ามใจตัวเองเว้ย มันหน้ามากใช่ไหม อ้าวเหี้ยหาย2เลยบันไลละ เรียบร้อย ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ในที่ดีๆแท้ๆเลยโอ้ยไอ้เหี้ยห้ามเพื่อนหน่อย เซียจินมาหมดเลยปิดหมดเลย They were the kill Oh, leaders Monsu, until Padala. all of that happened. Truth actually pulling down there from the north, seeing if they can take advantage of the situation, but it's a little bit too late. So they go back up to their domain. That said, 4 squads left. Moist just trying to do what they can. They have to be so careful because any less damage they take. Like โอ้ that. หวานเจี๊ยบเลยตอนนี้หวานเจี๊ยบเลย Put Jarrow on the floor. เนี่ย Now แล้ว we've ก็ got Boogie Borders down at the south and we've Why got not Truth song, up at the north. It feels like those guys are really Oh. looking out for in this final circle. นี่แล้วอ่ะ down. It is just the 3 Ah, remaining okay. teams. Ah, Boogie won't power Borders off. are a duo. Truth are a trio, and Moist. I think they're a duo as well. So this is starting to ชนะ get แล้ว into the thick of things. And Okay, Truth knock Esports definitely look like they'll be the team to walk away with it. Good shots coming through from Moist. ยังอยู่ข้างในบ้านอยู่วะอ๋อ Lock up in the air. Still 3 squads alive. 2 now. It is gonna be Truth Esports who walk away with the final game of the day. Have they เกมแรกแล้วก็เกมนี้ done enough to get themselves up into a top spot? เนี่ย I พอโอ wonder. กาสมันมาถึงเนี่ย Sitting in ถ้าทำได้ก็คือ 12th จบ going into that นั่น game. แหละ โอ้ขึ้นที่5เลยไว้ทุด It was Boogie Borders in second, Moist in third, SRY in fourth, ดี Valiant ดีเกม fifth. วันนี้ If I had to take a guess right now, I think Valiant So hold don't- on to first overall for the lobby. ถ้าในมุมเนี้ยมันก็ไม่ได้ตามยากอ่ะเอ็กโซก็ห่างจากทุดแค่17 แต้มเอง But it would be วีค by a pretty วีค slim margin. วีคหน้าก็ใส่ I think they might still hold ใส่ on แล้ว there. 50-60 แต้มก็ Not really differing very ก็ทัน much ละ and only a couple of placement points in it. So yeah, I think Valiant may keep on top, but let's wait for that scoreboard and see how this all shakes out. Elfish, something that struck me about that last fight really is just how everything's changed. I mean, we've talked about it in a couple of different ways here today, but how everything's changed with Newcastle in a lot of instances taking over that role that Gibraltar previously filled. And you saw the teams, right? Rather than it's like, okay, at what time do we place ต้องเรียกว่ามีทีมไทยทีมเดียวที่ติดท็อ that ป was 10 everything in these final fights. So often when Gibraltar was meta, when he was at almost 100% pick rates in a lot of different regions. And rather than that, now it's all about the Newcastle shield, right? You see the teams just huddling together, filing in almost single file, coming in behind those Newcastle shields. And that's the completely different dynamic. So it's not like you have this window of invulnerability anymore. It's like you're just coming in, you've got a tiny bit of cover, like you probably can't save your Newcastle wall till right at the last moment. Maybe if you're lucky, it's more about his tactical there. And it really changes how those last fights play out. I mean, I think another thing to think about as well is that there's no defensive bombardment. So these engagements เฟยจูแม่งยิงแรงนะแต่ว่า fights more so than เกาะมันคงจะเทไปหมดแล้วนะเพื่อน battle. And as you said, when you're putting down that shield, whether or not you're getting a couple of knocks through from the defensive bombardment or not. ก็คงไม่มีใครคิดว่าวงมันจะมาทางเนี้ยเก็ตป่ะ ไอ้เหี้ยขนาดเรายังคิดว่าวงแม่งจบฝั่งด้านในอยู่เลยเหี้ยอยู่แม่งดีแต่มาด้านนอกเลยว งแม่งหลอกเฉยเด็กเฮียจะ I mean, this was a bit unfortunate for Valiant, the way that this fight ended up playing out. my It God, looked like it was going to go so well for them. Oh, But that's Straight bad. Flame went down really early on in the engagement, and they never really recovered from that one. Ultimately, Truth, I felt, walked away with a pretty comfortable one in the end. Longbow coming out there from Nutsuru Sama at close range onto Raki, right in the dying stages of that engagement. And Moist, I think they were kind of just hiding away for as long as they could before joining this fight, but ultimately they just didn't have enough
firepower as a duo to overwhelm Truth, who really didn't lose too much in that engagement against Boogie Borders. And here's the placement timeline. As you can see, it was Boogie Borders that จะได้ดู actually กูเพลสามารถดีๆเกมนี้ออกเร็ว and Moist taking เกมนี้ third, เข้าวงยาก July 4th, as we said, Valiant in ต้อง fifth. ปรับบางจังหวะ Valiant หรือเปล่า in fifth. I think เพราะว่า he's done enough to keep them เข้าเร็วบ้างก็ดี safe up in that spot. Yeah, and I think with skills, บางทีมัน for ไม่ them ได้ as เข้ายาก well. So you know, a really solid finish off to the day, considering it really was ทำอะไร that ไม่ได้รูปแบบ first game มันเป็นรูปแบบการเล่นของเขา put เนาะ them on our radars in the you know the position to take out our first series here in ALGS Year 3. I mean, obviously that's a good start, definitely, but there are still many more weeks yet to play, so we do have to, wait and see how that's going to play out. But at least for today, we have the scores ready to go for day number 1 of ALGS Pro League for APAC South, and they will show us that Valiant tops the board by 9 points. Moist Esports did manage to ว่าเรียนแม่ง their way into ถือ second. ว่าแต้มมันอืดมากนะ3เกมหลังนี่ Have a great final ขึ้นทีละนิดทีละน้อยนะ Borders fourth. Truth Esports jump up แรกๆมันทำมาดี for the top 5 off the back of that really big win at the end there. And I think the team that's probably most disappointed by how today has actually ended up going has been free agents, because they were toward the top end for the vast majority, but they have unfortunately dropped all the way down to 6th in the last couple of games. Yeah, so rough when you're sitting at 46 and you got 47, 48, 48 above you. That's kind of tough. But yeah, look, mad props to Moist Esports coming in at second there. They were kind of struggling throughout the day. Well, I say maybe just like struggling in comparison to our expectations of them. And I did see right at the end in the lobby chat there, Jaro was saying they got 2 out of 10 beacon spawns throughout the day. We were talking a little bit about the RNG of the beacons. So obviously that not going their way. But if that's like a worst case scenario for them, and they're still coming in second, in one of probably the strongest lobbies we're going to see throughout Split 1, it's a very good sign for them. Yeah, definitely. I mean, วันนี้มีแค่นี้นะ their name on the board. แข่งอีกคือวันเสาร์หน้านะ As well is probably the one that I want to be talking เสาร์หน้า about. คือน่าจะแข่งเดือดๆกันเลยอะ I think that's 2 pretty รอบนะ solid. So look, let's have a look and see how things have obviously shaped up. For me, a pretty good day. It gives us a pretty good idea of how things have sort of gone. And I think there hasn't been too many. แล้วทำไมกรุ๊ป C มันต้องแข่ง maybe EXO แข่งแบบ didn't perform the way that we would have liked. 2 รอบ 2 วันเลยวะ I will say, obviously, มัน should be pretty obvious, but นั่นดิ half the teams แต่ว่า have not กรุ๊ปอื่น played the เขา game แข่ง yet. 2 รอบแค่คนละวัน Far onwards. คนละ ใช่ วีค ใช่ Sorry, not คนละวีค actually, a third แต่ of ผม the แม่ง teams 2 วีค have not เหี้ played ย the game. ว้าย There are a lot of teams that have 0 points that ตัด have กำลัง played กัน the นี่ game. หว่าใช่ You know, we kind of have to. เนิร์ฟดีกว่า There are a lot of teams that have 0 points that have not played a game. So, we kind of have to wait until we get a little bit deeper into the season before we're going to get a really accurate representation of where teams are sitting. But I think looking at this, obviously Valiant, we know these are really impressive players, seen them before. Moist have done really well for themselves. อันนี้คืออะไรเหรอ Borders, we had high expectations. Truth Esports definitely. อันนี้คือหมายถึงว่าแต้มใน So a lot of นี่ the ใช่ปะ teams that we have seen in the past, have ใน performed playoff in ปะ the past, have been in amongst it. หรืออะไรวะ Kind of ที่มันมี performed 12 แต้ม which อะ is pretty good to see. One or two of them maybe missing out, but for the most part, the top Alright. dogs I felt like did. ที่มันอันดับ 1 วาเลียนอะที่มัน Yeah, ในหน้าเมื่อกี้ and I guess another thing หมาย that's ถึ a งว่า little bit วันชิงก็จะมีแต้มเหมือนแต้มพิเศษ that's ถูกปะ going to affect, how we see these teams play out throughout the อาจจะ season. เป็นไปได้นะ It's หรือเปล่า now a triple round robin with 12 theแต้ม 3 groups rather than a double round robin, right? So all of these groups are going to be playing each other 3 times. So we're going to see this AB matchup 3 times rather than 2 throughout the season, which means there's more repetition. We're seeing these teams play out these landing spots. The situations where Strafing Flame is picking a weird spot north of command center to try and land. That kind of stuff is ironed out a lot sooner, and you would expect the better teams to take more advantage of that and really start to streak ahead of the pack as we go further throughout the season. Yeah, definitely. I mean, there's obviously not going to be maybe one team really running away with a huge amount of points. Again, we have to bring up the fact that Dark Zero is not in this lobby anymore, and they traditionally were a team that really soaked up a lot of points. So
perhaps that's why you're seeing a lot of ดูแข่งครับฟูฮัว อ๋อเก็ตละที่1 25 แต้ม even getting down into the middle of the pack อ๋อมันไม่ได้เอาแต้มไปวางอันนี้เลยนี่หว่า those teams could have had a เนี่ย really สม big มุติ game แบบว่าวันนี้เขาได้นะ so, สมมุติทูดีสปอร์ตได้ที่5ใช่ไหมวันนี้ก็ได้15 แต้มเก็ตป่ะ what a difference it could make for Yeah. Truth อื they ม went from 12th to 5th in one Yeah. game so there's a lot more points it feels like kind of on offer in terms of each lobby but then obviously นะ for the season as แต่ a แต้ม whole แบบ as เนี้ย well ตามกันง่าย maybe นะ there's a little bit more points so it's going to be a little bit ตาม tighter กัน towards ง่าย the มา มัน ก ไม่ได้โดดแบบ as well so เป็น100 does it 200 make it แต้ม easier ไหม to make it harder I'm not ใช่ sure necessarily to sort of qualify through but it is good น่า to สน see ใจ that อ we've ยู่ got a fairly competitive lobby off the start of the season whether or not 7 that's going to continue ทุก we วีค have นี่ to คือ wait แบบว่า see ดีๆเลยนะ kind of still เข้าห้องน้ำแป๊บ keen to see maybe what Dreamfire can bring to the table. I think they're definitely going to be a big sort of talking point because we didn't really get to see them at Split 2 playoffs. Didn't really get to see them. มันน่าจบแล้วครับสำหรับวันนี้มันน่าจะแข่งแค่รอบเดียวนะแต่ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยรู้สึกว่าจะตั้งแต่11 โมงจนถึงเท่าไหร่วะเนี่ยจนถึงเกือบบ่าย 3แล้วก็แบบบ่าย 3ต่ออีกอ่ะ2 รอบอ่ะใช่12 เกมอ่ะบ้าเลยก็เดี๋ยวผมขอตัวพักก่อนนะครับเดี๋ยวไว้จะมาเล่นนะครับอันนี้มาดูเฉยเดี๋ยวไว้จะกลับมาเล่นนะไปธุระแบบเจอกันนะครับขอบคุณรับชมกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับน่าจะมาค่ำๆอะไรเงี้ยค่ำๆหรือไม่ก็ก่อนนอนอะไรเงี้ยครับเจอกันนะครับขอบคุณมากครับ see you เด้อพี่น้องเด้อเจอกัน